Zuov yie mienh muoz oc, zuov yie mienh muoz yietc zungv, ih muonz benx yietc muonz dongh benx lengc jeiv nyei muonz nor, mbuo buatc mienh camv nyei, njorqc njorqc nyei naaiv camv haic oc. Ih muonz naaiv hnamv daaih maaih nyungc baav oc, maaih nyungc baav jienv nyei, yie mbuo cingx daaih heuc ziex dauh, ziex dauh fin-saeng nyei daaih. Laah bun meih jiu tong mienh yaac gorngv mangc gaax maaih haaix dauh daaih fai? O, laengz zingh oc, ga'kaeqv. O, hnangv naaiv nor, a'hneiv nyei zauv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz aengx zipv mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv 9 hlaax saeng-faam 2021 yiem naaiv leiz-baaix hmz naaiv muonz orqc. Lengc jeiv mbuo nzuonx daaih gorngv buangh biaa dauh fin-saeng, mv baac ih muonz bieqc naaiv daaih nor, buatc camv dauh fin-saeng gapv zunv yiem naaiv camv dauh nyei. Hnangv naaiv nor mbuo mingh zorqv yie caux naaiv deix fin-saeng ndaangc orqc. Hnangv naaiv nor, yietc zungv fin-saeng aac, zorqv yie oc, zorqv yie, yietc bun fin-saeng, guo liemh fin-saeng caux jienv orqc wuov, Laauv nyei orqc wuov, Ceng Fei fin-saeng caux jienv Janx-Zei Guoqv nyei orqc, Yunh Hiaang fin-saeng. Hnangv nor dangh mbuo bun qangx naaiv deix fin-saeng gorngv deix waac jiu tong caux mbuo ndaangc orqc. Hnangv naaiv nor, yaac fu fin-saeng aac, tov fin-saeng jiu tong ndaangc oc. O, baengh orn, baengh orn mienh muoz, nduov ih norm a'hneiv haic duqv buangh mienh muoz butv deix haa fih hnangv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, aengx maaih qangx duqv cuotv daaih buangh mbuo yietc zungv. Laengz zingh, laengz zingh oc, yie fu fin-saeng horpc zuqc butv haa nor zuqc bueix aan, mv baac mv duqv bueix aan, zuqc jiez sin nziouv nyei daaih. Hnangv naaic laengz zingh oc. Hnangv nor, guo liemh fin-saeng aac. A'hneiv nduov zorqv yie yaac baengh orn bun dauh dauh mienh muoz-doic lungh ndorm caux lungh muonz orqc liuz, a'hneiv haic duqv buangh yaac nduov hnamv jienv mienh muoz-doic dauh dauh longx nyei. Yie mbuo ganh se hnangv yaac fu fin-saeng gorngv nor, gox deix liuz, jiex mingh jiex daaih duqv daaih weic longx aqv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh gorngv mbuo naaiv ndaangc oc. O, naaiv laengz zingh oc, laengz zingh guo liemh fin-saeng fih hnangv nyei. Maiv gunv i dauh fin-saeng nor, zuqc jiez sin nziouv nyei orqc. Naaiv laengz zingh oc, laengz zingh camv haic. Hnangv nor wuov mbuo Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv nor daaih ih hitv mv gaengh orqc, mv gaengh duqv bueix njormh se nziouv nyei orqc. Hietc norm lungh muonz zanc orqc, hnangv naaiv nor se weic mbuo nor se hungh hec nyei orqc. Hnangv nor oc, wuov Ceng Fei fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. Ndeic wuov laengz zingh zorqv yie taux mienh muoz-doic yietc zungv a'hneiv nyei yiem mv bung se benx baengh orn muonz, yiem Meiv Guoqv bung se baengh orn ndorm. A'hneiv zipv mienh muoz-doic dauh dauh bieqc juangc jienv hoqc hiuv Ziouv nyei waac yiem naaiv. Laengz zingh. Laengz zingh. Yie a'loc heuc Ceng nor, daaih heuc Ceng Fei fin-saeng orqc. Yie jangx duqv mbienc nyei hnangv nor daaih heuc Ceng oc, Ceng Fei fin-saeng. Nor wuov, dangh mbuo maaih maanc gorqv haiz gorngv mingh wetv mueiz nor, kuv yie baeng kuv fai zuqc mueiz danx hnangv nor. Nor Yunh Hiaang fin-saeng aac, nor gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. O, a'hneiv zorqv yie ndau wuov yietc zungv fin-saeng oc, zorqv yie bun taux Meiv Guoqv se baengh orn ndorm, Janx-Zei Guoqv, Laauv Guoqv, Taiv Guoqv se baengh orn muonz. Buangh yiem naaiv. Fin-saeng nyei phone ndaangc hietv fai? O, hnangv nor, Yunh Hiaang fin-saeng aac, fin-saeng nyei. O, ih zanc haiz nyei fai fin-saeng aac? O, aengx haiz oc. Naaiv aengx gorngv nzunc nor, a'hneiv zorqv yie taux yietc zungv fin-saeng caux dauh dauh mienh muoz-doic baengh orn ndorm bun taux Meiv Guoqv, baengh orn muonz bun taux naaiv Taiv Guoqv, Laauv Guoqv caux Janx-Zei Guoqv oc. Hnangv nor laengz zingh, hnangv nor laengz zingh oc. Mienh muoz aac, nor mbuo ih muonz daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz naaiv muonz, mbuo maaih camv dauh fin-saeng nyei gapv zunv yiem naaiv juqv dauh. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc zatv mba'ndoqv, mba'ndoqv camv deix oc. Mv zeiz daaih dapv bun nqoi oc. Hnangv nor ih muonz oix zuqc zatv mba'ndoqv nyei camv deix, zatv mba'nziu camv deix oc. Liuz maiv dungx la'kuqv zatv fungx bun mbuo nyei doic caux jienv oc. Zatv fungx bun jiu-baang doic, zatv fungx bun mbuo nyei doic caux jienv bun ninh mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Mienh dienx taaih oc. Gorngv kaav aac, weic haaix diuc mbuo ih muonz maaih fin-saeng nyei naaiv camv nyei nor? Ih muonz naaiv mbuo maaih norm hoc-dauh oc. Hoc-dauh gorngv naaiv gengh jienv haic nyei hoc-dauh. Mv norm hoc-dauh naaiv gengh gorngv daaih yaac benx gamh nziex nyei hoc-dauh lorqc laah. Meih ganh mangc gaax, haaix dauh mienh zungv doqc liuz mv bei lorqc oc. Gorngv taux ndau wuov jaav nyei leiz naaic gengh benx yietc norm hoc-dauh benx gengh gamh nziex nyei hoc-dauh nyungc nor, yie mbuo hiuv duqv gorngv nziex yie mbuo i buo biei dauh fai mv nangc gaux nor, yie mbuo cingx daaih cingv diex dieh dauh daaih tengx jienv nyei oc. Nziex yie mbuo zoux mv njiec fai haaix nor nyungc oc. Mv zeiz hnangv naaiv lorqc, mbuo weic zuqc yietc norm yietc norm guoqv nyei, mv baac daaih maaih mv deix sic nyei nor, yie mbuo cingx daaih heuc oc, heuc gapv zunv daaih hnangv nor. Janx nyei lengc jeiv hnangv wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng duqv zoux fangx an jienv nor oc, buatc wuov hieh juv oc, zorqv wuov yungh dorn daaih ndaam jienv oc, hnangv naaic nor bun cing gorngv, hoc dauh ih muonz nyei hoc dauh gorngv faix fim taux jaav leiz nyei jauv oc, faix fim taux jaav leiz nyei jauv. Hnangv nor ih muonz weic mbuo oc maaih Meiv Guoqv nyei fin-saeng liuz aqv, Taiv deic nyei fin-saeng liuz, mbuo lengc jeiv nyei aengx cingv i dauh fin-saeng se Ceng Fei fin-saeng oc, yiem Janx-Laauv deic-bung hnamv daaih, ninh mbuo yiem Janx-Laauv bung yaac maaih ziex nyungc nyei jaav bieqc mingh taux Janx-Laauv deic-bung hnangv nor yaac cingv Ceng Fei fin-saeng daaih oc, porv mengh deix taan deix bun mbuo haih mbungh. Yaac fih hnangv nyei yiem Janx-Zei Guoqv bung oc, yaac maaih Yunh Hiaang fin-saeng bieqc daaih haih caux jienv porv mengh deix bun mbuo oc, yiem norm-norm guoqv bun mbuo hiuv deix yaac gorngv haaix ndau maaih njaaux jaav leiz lengc jeiv nyei, mbuo oix zuqc faix fim oc. Hnangv naaic nor mienh muoz, ih muonz mbuo nyei hoc dauh se faix fim taux jaav leiz nyei jauv oc. Hnangv naaic nor ih jaax hnoi nor mbuo gengh buatc setv mueiz nyei hnoi-nyieqc liuz maaih njaaux jaav nyei leiz camv haic cuotv daaih liuz hnamv dangh aav dangv mbuo haih duqv buatc gorngv Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo oc, porv mengh yaac mbuox mbuo oc, bun mbuo haih mbungh longx oc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor yiem naaiv norm ziangh hoc gorx-kaeqv aac, lengc jeiv nyei ndaangc oix jiez gorn hoqc oc, oix bun gorx-kaeqv tengx bungx i ziex kuaaiv fangx oc, bun yie duqv jiu tong deix dien fangx, jiu tong deix dien fienx bun mienh muoz oc. Duqv nyei oc. Hnangv naaic nor oc, gorx-kaeqv, hnangv naaic nor wuov maaih i buo norm fangx oc, ndau wuov, bungx ndau wuov norm ndaangc fai meih mbuox naaiv yie bungx norm ndaangc oc. Hnangv naaiv bungx wuov oc, lengc jeiv nyei oc, jiu tong deix dien yaac bun mbuo duqv daux gaux taux oc, wuov Meih Seng fin-saeng caux Naaic Orn Gorx oc, lengc jeiv nyei Naaic Orn Gorx nyei maa ih hnoi oc, a'hnoi duqv nzuonx seix mingh oc. Hnangv naaic nor ih hnoi yie duqv mingh mangc, yaac orn hnyouv deix oc. Hnangv naaic nor bun gorx-kaeqv bungx deix fangx cuotv daaih liuz bun mbuo lengc jeiv nyei oix maaih buonc aav dangv jangx taux yaac daux gaux weic oc, Meih Seng fin-saeng caux jienv Naaic Orn Gorx oc, lengc jeiv ninh maa duqv nzuonx seix mingh. Hnangv nor mbuo tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv taux naaiv biauv mienh oc, orn hnyouv taux Naaic Orn Gorx caux Meih Seng fin-saeng oc, bun ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei Singx Lingh orn ninh mbuo hnyouv. Yaac tov daux gaux, dangh mbuo daux gaux weic bun ninh mbuo nyei yinh oc. Lengc jeiv nyei a'hmuangx yaac jiez gorn yietc muonz yaac ih hnoi, ih muonz yaac aav dangv maaih zoux leiz-baaix liuz njang hnoi oc, ninh mbuo fungx zei cuotv nor oc. Hnangv naaic nor tov jangx taux yaac daux gaux weic yaac tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv oc. Yie mbuo korv-lienh oc, korv-lienh yietc zungv wuov, dongh wuov Naaic Orn Gorx caux Meih Seng Dorc caux ninh mbuo biauv zong mienh oc, yietc zungv tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv oc. Hnangv nor mbuo buatc naaiv oc, fangx cuotv gorngv baengh orn nyei nzuonx biauv se mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo duqv nzuonx yietc liuz nyei biauv oc. Leiz naaiv norm baamh gen hnangv, mv baac mbuo duqv nzuonx yietc liuz nyei tin-dorngh biauv oc. Hnangv naaic nor wuov, aqv gux duqv nzuonx tin-dorngh biauv ndaangc, nzuonx biauv ndaangc. Hnangv nor baengh orn nyei nzuonx biauv oc. Tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv oc. Mienh muoz, mborqv deix waac daaih orn hnyouv taux Meih Seng fin-saeng caux Naaic Orn Gorx oc. Naaiv dauh se benx Naaic Orn Gorx nyei maa oc. Hnangv naaic nor, hnyangx-jeiv yaac gox lorqc, duqv 70 lengh aqv oc. Hnangv naaic nor se gorngv ih jangx dorngc nor, hnangv naaic nor aav dangv nqa'haav oix bun wuov, yiem naaiv norm ziangh hoc hnangv nor, tov wuov, aav dangv aengx maaih i norm hoc-dauh oc, bun mbuo daux gaux liuz hnangv nor dangv borqv jienv gapv zunv maah. Gorx-kaeqv nor aengx mingh da'nyeic taux da'faam se aengx maaih i dauh oc, maaih dauh dorc caux dauh muoc oc, oix bun lengc jeiv nyei bun mbuo jangx taux yaac maaih buonc daux gaux weic naaiv deix jiu-baang doic oc. Yiem naaiv maaih dauh se yiem wuov Wang Paic jiu-baang doic, yaac maaih dauh yiem wuov Namx Luqv nyei jiu-baang doic oc. Daux gaux weic naaiv deix i dauh dorc oc. Naaiv dauh dorc se heuc Liuh Ziou oc, Liuh Ziou dorc. Bun mbuo maaih buonc yaac jangx taux daux gaux weic oc. Daux gaux weic oc, naaiv deix i dauh oc. Dauh dauh dongh yie caux jienv souv ga'hlen wuov dauh oc, se heuc dorc Liuh Ziou oc, Liuh Ziou dorc. Fih hnangv nyei oc, ninh butv wuov piom nyei baengc oc. Hnangv nor dangh mbuo mienh muoz maaih buonc juangc jienv yaac daux gaux weic oc. Liuz aengx da'nyeic dauh fih hnangv nyei oc, heuc wuov Muangh Loqc nor oc, dongh wuov meih caux jienv ninh souv jienv ga'hlen daux gaux wuov. Mv dauh heuc Muangh Loqc, fih hnangv nyei yaac benx piom nyei baengc oc. Mv dauh Muangh Loqc nor bueix ndie-sai biauv paaix liuz bueix duqv 2 hlaax nyieqc orqc. Hnangv nor nor gengh bueix duqv lauh nyei. Hnangv nor tov daux gaux weic liuz aeqv, daauh dauh wuov orqc, Liuh Ziou orqc, Liuh Ziou dorc wuov nor jangx bueix duqv i norm leiz-baaix orqc. Hnangv nor nor bun mbuo maaih buonc yaac jangx taux naaiv deix i dauh daux gaux weic ninh mbuo oc. Orqc, hnangv naaiv nor gengh jangx taux mbuo yietc zungv orqc, mbuo jiu-baang doic mbuo benx yietc biauv mienh orqc, ninh mbuo butv baengc mbuo yaac guen hnyouv taux mbuo, mbuo yaac oix maaih buonc juangc jienv daux gaux weic ninh mbuo. Tov Tin-Hungh ganh zorc ninh mbuo orqc, Tin-Hungh maaih qaqv haih tengx duqv yaac haih zorc duqv, haih zoux duqv nyungc-nyungc. Mienh muoz, hnangv nor mbuo maaih buonc dangv juangc jienv daux gaux weic orqc, naaiv deix jiu-baang doic oc. Hnangv naaiv nor, kaeqv aengx nqa'haav laai naaiv norm fangx aengx bungx yietc kuaaiv fangx lengc jeiv nyei mbuo orqc maaih naaiv deix jiu-baang doic ninh mbuo butv baengc nyei jauv yaac aengx maaih yietc nyungc longx haic nyei fienx. Gorqv-kaeqv mbuo duqv zoux dienx taaih yiem naaiv daaih buo biei hlaax orqc, naaiv maaih yietc dauh muoc heuc Faam orqc, ninh yiem wuov Janx-Laauv deic orqc, liuz ninh mbuo hmuangv doic daaih zoux gong yiem naaiv Mungv Naan. Ninh bieqc daaih caux jienv mbuo muangx yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih yiem naaiv Facebook lauh aqv. Hnangv naaiv nor ninh yaac duqv hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv yaac haiz kuv fienx nyei jauv, haiz taux Ziouv Yesu nyei jauv. Hnangv naaiv nor ninh yaac muangx daaih lauh ndaauv aqv. Liuz ninh duqv jiu tong daaih heuc yie mbuo orqc, yie caux jienv Meih yie mbuo i dauh mingh lorz orqc naaiv Faam. Liuz aeqv, ninh gorngv, o, ninh oix sienx Tin-Hungh aqv. Ninh heuc daaih ninh gorngv ninh oix sienx Tin-Hungh aqv. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh, ninh haiz oix sienx haic aqv. Hnangv nor yie mbuo duqv mingh mangc ninh yaac porv mengh gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv. Ninh gorngv, o, ninh duqv muangx dienx taaih fin-saeng mbuo njaaux ninh bieqc hnyouv aqv. Ninh za'gengh oix sienx aqv. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv Faam caux jienv ninh nyei sieqv orqc, Muangx caux A'gauv orqc, ninh mbuo i dauh buo dauh yietc zungv orqc duqv zipv sienx Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Mienh muoz, mbuo laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh wuov fin-saeng orqc, wuov dauh dauh fin-saeng orqc, mv gunv Guei Liemh fin-saeng fai yaac Fuqv fin-saeng gorqv-kaeqv caux jienv yie caux jienv dauh dauh dongh mbuo maaih buonc zoux Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Maaih ziex dauh mienh dongh ninh mbuo duqv haiz laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi ninh mbuo laengz zipv mbuox sienx taux Ziouv Tin-Hungh. Mv baac aengx tov daux gaux weic jienv naaiv Faam nyei m'jangc dorn oc. Faam nyei m'jangc dorn heuc Cengx nor orqc, ninh mv gaengh duqv hoqc hiuv yaac mv gaengh koi hnyouv nor, mbuo daux gaux weic orqc Cengx bun ninh yaac haih koi hnyouv daaih sienx taux Ziouv Tin-Hungh caux jienv orqc. Hnangv naaiv nor. Laah, ndau wuov laah, yie maaih buo biei biaa dauh mbuo zorpc jienv yietc zungv fai? Hnangv nor mbuo dangh nqa'haav orqc, dangh nqa'haav, dangh nqa'haav, dangh nqa'haav. Hnangv naaiv nor wuov, yie Fuqv fin-saeng aac, lengc jeiv nyei yie Fuqv fin-saeng hiuv duqv wuov orn gorx mbuo. Hnangv naaiv nor yaac bun yie Fuqv fin-saeng div yie mbuo orqc daux gaux weic naaiv deix dongh oix jiex gorngv daaih mv gunv orqc, naaiv orn gorx nyei maa nyei yinh orqc, mv gunv caux jienv jangx i deix i dauh orqc, butv baengc nyei mienh aengx caux jienv laengz zingh Tin-Hungh weic Faam duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor tov yie Fuqv fin-saeng div yie mbuo dorh daux gaux. Tov fin-saeng mbuo koi dangh maiv orqc. Fin-saeng aac, koi dangh maiv oc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo ih ndorm laengz zingh Ziouv Tin-Hungh duqv aengx maaih qangx buangh doic yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv aac, dongh zanc yie mbuo yaac maaih mienh muoz dongh qiemx zuqc meih Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv nyei en nzien ninh mbuo liuz aeqv, Ziouv Singx Lingh orn ninh mbuo nyei hnyouv. Yaac ih zanc yie mbuo oix juangc jienv daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh nyei en nyei Singx Lingh caux Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv njiec taux naaiv nduov naaiv orn mbuo nyei hmuangv doic, naaiv seng fin-saeng mbuo, dongh ninh nyei maa duqv leih ninh mbuo nzuonx tin-dorngh caux Ziouv dongh yiem. Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei Singx Lingh, Tin-Hungh nyei ngaengc waac ih zanc duqv mbui yiem ninh mbuo nyei hnyouv, faan Tin-Hungh nyei ngaengc waac bun ninh mbuo duqv hiuv taux naaiv muangx dorc se sienx kaux Ziouv yaac duqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh daaih lauh yaac taux ninh nyei ziangh hoc Ziouv duqv dorh ninh nzuonx taux tin-dorngh. Tov Tin-Hungh bun yiem njiec nyei mienh maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei waac oc, bun ninh mbuo yaac aengx maaih qaqv nyei caux jienv mienh muoz liuc leiz naaiv muangx dorc nyei sei, bun kuv fienx haih duqv bun taux ziex dauh dongh yiem hlen mingh maaih qangx duqv buatc nyei, haih duqv haih kuv fienx, haih duqv haih maaih lamh hnamv nyei fienx, aengx caux ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei biaux Ziouv nyei zingh ginx zorng-zengx bun mienh camv duqv buatc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh hnangv Ging-Sou gorngv nor, wuov Aa^mben, ninh mv gunv ninh nyei sei ndortv yie taux ndau, mv baac ninh nyei maengc zunh, ninh nyei maengc gorngv waac zunh Ziouv nyei doz. Hnangv naaic tov Tin-Hungh tengx jienv norm yinh. Yie mbuo yaac daux gaux weic i dauh muoc dongh wuov qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv nyei en zorc ninh mbuo. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, piom nyei baengc, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv benx ndie-sai, Ziouv maaih lingc maaih hatc maaz, Ziouv zeix yie mbuo daaih, Ziouv zungv oix zorc fih hnangv nyei. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo tov kaux Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv nyei qaqv nyei hatc maaz njiec taux mv deix i dauh muoc, bun ninh mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz zorc ninh mbuo aengx longx daaih oc. Yie mbuo a'hneiv haih duqv haiz fienx taux mv dauh muoc yiem oix goiv hnyouv zipv sienx Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh jaa zuqc gong yiem ninh hnyouv gu'nyuoz, bun ninh maaih lamh hnamv yiem Ziouv, hnoi-hnoi buatc Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei hatc maaz tengx ninh mbuo hmuangv doic haih duqv zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz jaa camv jienv faaux liuz aeqv, maaih hnyouv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, zien-zien yietc zungv hmuangv doic haih duqv njoux, tengx jienv ninh m'jangc dorn fih hnangv nyei oc, bun haih nqoi eix bieqc daaih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei jauv, liuz haih juangc jienv goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh. Yie mbuo dor-ziec Ziouv, yie mbuo juix ninh mbuo bun Ziouv Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo naaiv daux gaux dor-ziec Tin-Hungh, maaih ziex dauh dongh wuov duqv haiz kuv fienx nyei, yaac tov Ziouv Singx Lingh zoux gong koi nqoi ndongc wuov ninh mbuo nyei mbaeqc, ninh mbuo nyei m'zing nyei ndie. Diex Ziouv Tin-Hungh aac, duqv buatc Tin-Hungh njang-laangh, haih duqv ndongc wuov bungx nqoi ndongc wuov ndutv ndongc wuov Saadaan nyei hatc maaz daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo naaiv daux gaux kaux Ziouv nyei en, yaac juix deix zungv bun Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo. Ih ndorm lengc jeiv nyei yaac tov Tin-Hungh dorh yie mbuo haih duqv bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac, yaac haih duqv buatc taux juangc hienv nyei jauv yiem njaaux jaav leiz, haih zoux waaic yie mbuo sienx fim, liuz bun yie mbuo haih yangh dorngc ziqc zuiz Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tengx jienv yietc zungv yie mbuo duqv hoqc hiuv nyei mienh, haih duqv juangc jienv hoqc naaiv norm hoc-dauh. Yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok. Laengz zingh oc, yie fu fin-saeng div mbuo oix dorh jienv yie mbuo maaih buonc daux gaux weic deix hoc-dauh oc. Nor ga'kaeqv aqv, hnangv mbuo longc norm ziangh hoc aengx daux gaux daaih weic dangh a'jang wuov deix ga'kaeqv gorngv wuov deix fai oc. Gu'liemh fin-saeng aac, tov muangx jienv liuz dangh zipv jienv lai jangx daux gaux weic naaiv deix hoc-dauh oc. Maaih camv dauh njoh laah naaiv. Hnangv nor ndau wuov maaih dauh nor heuc ndau wuov, ninh kuv loz duqv 12 hnyangx aqv, ninh mbuox heuc Muangx Horqc nor, ninh yiem Pa'yauv nor, haiz gorngv hnoi nyei hnoi naaiv ninh duqv zipv COVID daaih, ninh weic zuqc ninh mingh horqc dorngh nor, caux ninh nyei haih nziaauc doic zipv daaih nor, zoux bun ninh maa mbuo, ninh die mbuo haiz nzauh haic. Ninh mbuo gorngv heuc mbuo, ninh mbuo ninh die ninh maa mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac ninh nyei ndau wuov hmuangv doic, ndau wuov mienh muoz sienx Tin-Hungh nor, heuc daaih. Ninh mbuo gorngv se gorngv Tin-Hungh tengx duqv ninh mbuo nyei sieqv ndutv taux norm COVID baengc nor, ninh mbuo sienx Ziouv aqv nor. Se mbuo tov oc. Naaiv se mv zeiz hnangv gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor gorngv lorqc, mv baac mbuo se mbuo daaih longc Tin-Hungh nyei hnamv tov Ziouv tengx dauh fu'jueiv ndutv taux norm COVID baengc orqc, buatc ninh gorngv ninh benx daaih kouv nyei mv bei nor. Yaac aengx laaix aengx daux gaux weic dauh ndau wuov Feix Mengh, mv dauh naaiv yiem Janx-Zei Deic-Bung oc. Ninh heuc daaih, ninh gorngv heuc dangh mbuo fin-saeng mbuo gapv zunv nor tengx daux gaux weic dingc ninh oc. Nor ninh maaih norm baengc nor, ninh nyei heuc nzauh baengc. Yaac yietv benx heuc nzauh nor, ninh nyei sin lomh nzeih jorm, lomh nzeih zungx daaih, ninh haiz kouv gorx, nzengc-nzengc nor benx nqa'haav aanx. Nor ninh gorngv hnoi-hnoi nqa'haav aanx nor ninh heuc yie, caux ninh daux gaux nyei. Ninh gorngv heuc fin-saeng mbuo yietc zungv tengx daux gaux nor. Laengz maaih dauh naaiv, dauh nor daaih laai hiuv nyei bei, ninh yiem laai maiv hiuv duqv Mbaanh Gorqv nyei fai? Ngongh Naan, Mbaanh Gorqv. Namh Gorqv Laangz aeqv, Namh Gorqv Laangz, Namh Gorqv, Namh Gorqv Laangz. Namh Gorqv Laangz. Maaih dauh dorc naaiv heuc ndau wuov Jiouh Yienx fai Jiouh Yienc fai, ninh mbuox hnangv naaiv heuc lorqc, mv baac fiev daaih naaiv haaix doqc mv nangc zien hnangv. Heuc Jiouh Yienc fai, ninh gorngv ninh zanc-zanc muangx mbuo, zanc-zanc gan jienv mbuo nyei. Ninh gorngv yiem naaic ninh lauh deix mv duqv mingh jiu-baang aqv, haiz hnyouv mv nangc kuh yiem fai hnyouv namx haic nor, heuc mbuo tengx jienv ninh daux gaux, bun ninh nyei sienx fim mv haih ndortv njiec, jaax henv jienv faaux nor. Ninh zanc-zanc caux mbuo yiem naaiv muangx mbuo dienx taaih nyei nor oc laah. Hnamv daaih dongh hnoi mangc gaax lai maaih ziangh hoc naaiv mingh lorz deix ninh beiv. Hnangv nor yie maaih qangx yie oix a'hneiv nyei mingh lorz oc. Longx haic, longx haic oc, longx haic. Aengx maaih dauh ndau wuov daux gaux weic A'liuz nyei maa oc. A'liuz nyei maa ndau wuov Wang Paic Waac, ninh benx ndau wuov กรดไหลย้อน naaic mbuo mienh waac hingx ga'naaiv mv bei. Hnyouv mbiaatc, hnyouv mbiaatc oc, zeiz hnyouv mbiaatc baengc nor kouv nyei oc, kouv nyei. Tov mbuo daux gaux weic deix dauh. Yaac maaih dauh naaiv heuc Gauv Lai yiem ndau wuov Laauh Guoqv oc, dauh Gauv Lai. Nor ninh gorngv ninh yiem ninh nyei biauv daaih naaiv, daaih zoux gong tengx Janx mangc ndau wuov norm ziux biouv. Janx mbuo zuangx norm ziux biouv camv nyei, ninh tengx Janx mangc norm ziux biouv nor, ninh nyei fu'jueiv ninh auv la'haaix nor yiem go nyei leih nor yietc cin lengh lo jauv. Ninh gorngv ninh daaih duqv go haic nor ninh haiz tov mbuo daux gaux weic deix ninh mangc gaax ninh aengx, ninh haiz gorngv leih biauv zong go haic, ninh gorngv ninh oix nzuonx mingh lorz gong zoux yiem biauv fatv nyei caux hnangv doic mangc fu'jueiv la'haaix fai nor. Ninh gorngv ninh haiz qiemx zuqc Tin-Hungh tengx ninh oc. Hnangv nor tengx daux gaux weic ninh. Aengx maaih dauh heuc Feix Fin Dorc oc. Dauh Feix Fin Dorc naaiv muonz caux mbuo yiem naaiv, zanc yiem naaiv mv bei, yie mv duqv kungx mangc oc dorc. Ninh gorngv jangx ninh yiem naaiv Siang-Loih, zanc ninh nzuonx ninh Bang Ma'nau, ninh nzuonx ninh hitv kuonx ndiev Bang Ma'nau la'haaix maaih deix ndau wuov biaux deix COVID baengc laaix. Naaiv ninh mv baac maaih deix ndau wuov baengc nyei, tov mbuo tengx jienv daux gaux weic. Maaih mbuo naaiv hnangv oc laah. Hnangv nor tov wuov guei liemh fin-saeng div yie mbuo dorh yie mbuo daux gaux oc. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, yie mbuo a'hneiv haic, yie mbuo zanc-zanc haih bangc meih Ziouv, weic zuqc meih dongh yie mbuo maaih lamh kaux dauh, yie mbuo haih bangc duqv zuqc nyei Ziouv. Yie mbuo dor-ziec haic meih nyei en. Ziouv, ih zanc oix lengc jeiv nyei tov Ziouv tengx jienv dauh gu'nguaaz-fun ninh faix nyei, ninh mv baac ninh butv naaiv benx COVID baengc beiv liuz, yaac Ziouv aac, yie mbuo sienx gorngv meih buatc dauh dauh mienh, meih hiuv duqv dauh dauh nyei. Ziouv aac, tov meih tengx ninh nyei buonv-sin yaac henv nyei, haih borngz duqv hingh deix baengc liuz, mv lauh ninh ziouc haih duqv longx. Ninh nyei die maa mbuo yaac gorngv, se gorngv ninh longx daaih, ninh mbuo oix caux jienv sienx aqv. Ziouv aac, meih ganh maaih domh qaqv, meih ganh maaih domh lingc, nyungc-nyungc meih haih zoux duqv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv meih hinc meih nyei domh qaqv yangh dauh gu'nguaaz, bun ninh nyei hmuangv doic buatc, bun ninh die maa mbuo buatc liuz, yaac mv daan bun ninh mbuo, yaac bun laangz zaangc mienh caux jienv buatc liuz, bun ninh mbuo haih hiuv duqv nzuonx daaih lorz Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Liuz jiex mingh aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv Feix Mengh ninh yaac maaih nzauh hnyouv hlang lo haaix. Ziouv aac, yie mbuo mv hiuv duqv ninh nzauh haaix nyungc, mv baac Ziouv ganh hiuv duqv nyei. Ziouv meih ganh zoux baengh orn nyei hungh, meih ganh haih bun baengh orn dauh dauh mienh dongh lorz meih kaux meih nyei mienh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh haaix zanc haih jangx jienv Ziouv, haih duqv Ziouv nyei njien-youh baengh orn tengx ninh, weic zuqc Ziouv ganh laengz jienv gorngv, Ziouv nyei baengh orn Ziouv oix liouh bun yiem wuov Ziouv nyei sai-gorx mbuo, yaac njiec taux yie mbuo yietc zungv sienx nyei mienh. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Yaac tov Ziouv tengx jienv naaiv haaix dauh jouh yienx ninh yaac haiz hnyouv namx haiz nzauh liuz, ninh oix ninh ganh hiuv duqv hnangv nor, ninh oix bun ninh ganh jorm hnyouv nzuonx daaih, gan jienv gan longx Tin-Hungh, nitv Tin-Hungh. Ziouv aac, naaiv benx longx haic nyei, maaih hnyouv oix gan Ziouv, maaih hnyouv oix nitv Ziouv nyei mienh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh haih duqv jorm hnyouv, daaih mv daan jorm hnyouv hnangv, mv baac ninh aengx haih orn ganh dauh nzaauc doic nyei hnyouv caux jienv jorm daaih lorz Ziouv, bangc Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, tov Ziouv tengx ninh. Aengx jiex mingh aengx tov tengx wuov dauh gorngv fin-saeng gauh liuz nyei maa, mv baac mv hiuv duqv ninh zoux haaix nyungc. Oc, nduov ninh mbuox heuc haaix nyungc, mv baac ninh hnyouv mbiaatc, Ziouv aac, hnyouv mbiaatc za'gengh kouv nyei aqc nyei. Mv baac Ziouv haih tengx duqv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv oc, tengx zorc ninh nyei baengc bun ninh duqv longx mingh, bun ninh duqv kuh yiem nyei jiex mingh jiex daaih, mbenc ninh nyei gong, coqv ninh nyei gong, nyanc ga'naaiv yaac mv nyauv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, tov Ziouv tengx ninh oc. Jiex mingh aengx taux gauh laaih wuov dauh, Ziouv aac, yaac tov Ziouv ganh tengx ninh orn ninh nyei hnyouv. Ninh leih ninh nyei hmuangv doic go, leih biauv go mingh zoux gong. Ziouv aac, mv mingh zoux yaac qiemx zinh nyaanh daaih goux hmuangv doic. Mv baac ninh haiz oix tov daux gaux weic ninh, ninh oix lorz gong gauh fatv deix. Ziouv aac, horpc nyei, tov Ziouv ganh bun norm gong ninh fatv, dongh ninh haih jiex mingh jiex daaih mangc ninh hmuangv doic, goux ninh hmuangv doic, mv nangc leih go hungh hec deix. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv dorh ninh nyei jauv. Aengx liuz yaac aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv Fei Fin nyei baengc. Ninh yaac Ziouv ganh hiuv duqv ninh nyei baengc nyei hnangv haaix nor. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh oc, tengx ninh zorqv nqoi ninh nyei baengc, bun ninh haih duqv longx kuh yiem, ninh buatc Ziouv nyei domh qaqv. Haih zoux dorh Ziouv tengx ninh nyei en daaih taan bun ganh dauh, bun ganh dauh hiuv, bun ganh dauh caux jienv a'hneiv, yaac bun ganh mv hiuv duqv Ziouv deix fai sienx fim mau deix fai haih henv daaih, mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh yaac hiuv duqv Ziouv daaih. Yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv aac. Ziouv aac, ih zanc tov Ziouv ganh tengx deix dauh dauh mienh muoz dongh tov jiex daaih nyei wuov deix, maaih deix yaac nziex mv duqv tov daaih maaih camv nyei. Ziouv hiuv duqv ninh mbuo nyei, tov Ziouv tengx ninh mbuo oc. Yie mbuo hnangv naaiv dorh ziqc Ziouv nyei en aac, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen, aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh gu'liemh fin-saeng div yie mbuo dorh yie mbuo orqc, maaih buonc daux gaux. Gorqv-kaeqv aac, laengz jienv nyei ih muonz mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo juangc jienv mangc orqc, caux jienv ih muonz jangx duqv nyei fai orqc, Naaiv Luangh fin-saeng orqc, Naaiv Luangh fin-saeng se haengh douh orqc, dongh tengx mbuo Iu-Mienh faan Ging-Sou 30 lengh hnyangx wuov orqc, hnangv naaiv nor. Naaiv Luangh dorc aac, laengz zingh oc. Naaiv Luangh dorc yie mbuo jangx taux orqc, yie mbuo yietc zungv Iu-Mienh jangx taux yaac hnamv haic orqc, Naaiv Luangh dorc. Hnangv naaiv nor, ih muonz Naaiv Luangh dorc yaac duqv bieqc naaiv caux jienv mbuo juangc jienv yiem naaiv mangc mbuo. Ih hnoi mbuo oix heuc Naaiv Luangh dorc daaih, Naaiv Luangh fin-saeng daaih buangh mbuo orqc, caux mbuo gorngv deix waac gaax. Yiem ih zanc yiem Canada aengx zoux deix haaix nyungc gong orqc, hnangv naaiv nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, Naaiv Luangh dorc aac. Gorqv-kaeqv aac, nor mbuo laengz zingh mienh muoz, mienh muoz aac, laengz zingh oc, mbuo duqv bieqc naaiv daaih ih muonz nor, tov zuiz mv maaih ziangh hoc mingh caux mbuo buangh dauh dauh liuz, mv baac laengz zingh oc, a'hneiv nyei zipv mienh muoz gorx-youz dorh muoc, mv gunv yiem Taiv deic nyei, yiem Laauv deic nyei orqc, yiem Janx-Zei Guoqv fai yiem Taiv Guoqv fai yiem Meiv Guoqv fai orqc, yiem Canada fai yiem ฝรั่งเศส fai, ih muonz mbuo bieqc daaih nor mbuo maaih mbuo nyei fin-saeng orqc, norm-norm guoqv fin-saeng orqc, duqv yiem jienv naaiv nor mbuo a'hneiv bieqc daaih caux jienv muangx oc, muangx bieqc daaih caux jienv orqc, duqv zipv orn hnyouv hnangv nor. A'hneiv haic, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo mienh muoz. Liuz mienh muoz, ih muonz lengc jeiv nyei hoc-dauh gorngv taux fai fim taux jaav leiz nyei jauv orqc, hnangv naaiv nor. Dangh mbuo muangx jienv mingh, mangc fin-saeng njaaux jienv mingh liuz, lengc jeiv mbuo haiz maaih mienh ka'lengc nyei daaih njaaux deix nyungc dongh wuov mv doix Ging-Sou fai hnangv naaiv nor fiev daaih mbuox deix doic oc. Lengc jeiv nyei ih muonz mbuo oix porv mengh njaaux taux zuqc mbungh jaav leiz nyei jauv orqc, hnangv naaiv nor. Hnangv naaiv nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng jiez gorn dorh mbuo mingh mangc Ging-Sou gorngv taux hnangv haaix nor orqc, mbenc mbuo hnyouv fai yiem Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux jaav leiz nyei jauv liuz, dangh mbuo yietc zungv fin-saeng orqc, gunv yiem naaiv gu'liemh fin-saeng wuov, ceng fei fin-saeng, Yunh Hiaang fin-saeng aengx caux jienv aengx porv mengh aengx caux jienv orqc, taan deix mangc gaax yiem yietc norm guoqv yietc norm guoqv maaih deix haaix nyungc orqc, hnangv naaiv nor. Gorqv-kaeqv aac, tov zuiz ih hnoi yie haiz yie nekv, nekv heuc hingv ga'naaiv nor, ga'nekv fai? Hnangv nor mbuo ni, hnangv nor yie zuqc guon jienv nyei maaih naaiv mbuo ganh gorngv waac fai duqv yie nekv naaiv mienh jatv yie loh. Gorqv-kaeqv, gorqv-kaeqv la'kuqv mv jangx wuov, mv jangx wuov hnoi meih mv jangx zorqv nyaanh bun yie la'kuqv nyei hnangv meih mbu'ziex cin. Meih gorngv nduov yie mv nekv nyei nor haaix, yie hiuv ndaangc mbuo naaiv haih. Se gorngv hiuv ndaangc naaiv ninh mv haih ni, mv hiuv ndaangc haih lorqc. Nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc. O, a'hneiv duqv maaih qangx taan norm hoc-dauh bun taux mienh muoz dongh wuov lengc jeiv nyei naaiv nqa'haav laai nyei setv mueiz hnoi nyei hnoi-nyieqc, Yesu gorngv mbuox mbuo nor, gengh maaih naaiv faanv lunc nyei jauv yiem Saadaan daaih, oix dekc taux mbuo jiu-baang nyei sienx fim. Ninh oix longc naaiv guv guaix nyei za'eix nduov mienh yangh dorngc jauv, nduov bun mbuo mongh longh mv hiuv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav. Liuz bun mbuo za'naaic namx hnyouv gorngv, ov, nziex Tin-Hungh nyei jauv naaic mv maaih liuz aeqv, nzunc hnoi mbuo haih guangc mbuo nyei sienx fim, maaih leih go Tin-Hungh. Maaih deix yaac nduov jienv mbuo mingh gorngv, ov, naaiv gengh Giduc fai naaiv gengh Tin-Hungh nyei jauv dongh naaiv fai. Naaiv gauh zien fai naaiv nduov maaih hnangv nor cuotv daaih zoux bun mbuo jiu-baang lunc, zoux bun mbuo nyei sienx fim lunc. Liuz zoux bun sienx Tin-Hungh nyei mienh guangc mbuo nyei, gan longx Tin-Hungh nyei maengc daaih gan mingh jauv bung. Tin-Hungh cingx daaih nduov jaa-ndaangc mbuox mbuo, Yesu jaa-ndaangc mbuox mbuo. Hnangv naaiv se gaax ih ndorm oix fih hnangv nyei mbuox mbuo mienh muoz ei jienv Ging-Sou nyei waac gorngv mbuox mbuo wuov, gorngv oix zuqc faix fim njaaux jaav leiz nyei jauv. Gorngv taux njaaux jaav leiz nyei jauv se maaih eix leiz se njaaux jaav nyei mienh, faix fim ninh mbuo, fai wuov jauv mienh nyei sienx fim, dongh maiv doix Ging-Sou wuov, fai ninh mbuo njaaux nyei waac, fai ninh mbuo zoux nyei sic jaav, liuz haih benx nyungc zeiv bun mbuo jiu-baang mienh zuotc jienv ninh mbuo daaih zoux mv ziangh horngh, zoux mv cing-nzengc nyei jauv daaih, nduov ndaamv mengh gorngv sienx Tin-Hungh mv baac zoux doix-dekc Yesu, benx Giduc nyei, benx ziepc nzaangc jaax nyei win-wangv nor wuov. Baulo gorngv heuc mbuo zoux nyei sic haih doix-dekc taux Tin-Hungh, zoux ziepc nzaangc jaax nyei win-wangv wuov. Fai wuov ninh mbuo njaaux nyei jauv maiv doix Ging-Sou, hitv dangh sieqv dauh fin-saeng oix gorngv mbuox mbuo taux ninh mbuo duqv buangh nyei jauv mienh hnangv haaix njaaux yaac hnangv nor hoic jiu-baang, yiem Janx-Zei Guoqv, yaac yiem Laauv Guoqv fai yiem Taiv Guoqv, oix tengx jienv taan taux deix jauv. Mbuo daaih mangc Ging-Sou orqc. Yesu gorngv yiem nduov wuov Matv^taai, Matv^taai da'7 zaang 15 yiemc, gorngv oix zuqc bungx jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc, beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv nor. Se yiem Matv^taai da'7 zaang 15 yiemc, Ziouv Yesu ganh gorngv aqv, mbuox mbuo zuqc mbungh. Naaiv jauv mienh naaiv zorng daaih hnangv nduov wuov ba'gi yungh nor, dorh ba'gi yungh ndoqv pongx jienv, mv baac za'gengh gu'nyuoz hnyouv naaic hnangv hieh juv nor, waaic haic. Hieh juv se guv guaix, ba'gi yungh se cing-nzengc nyei, nduov wuov ziangh horngh nyei, nduov wuov saeng-kuv, mv baac hieh juv naaic gengh haih ngaatc mienh, haih naqv mienh. Naaic gengh ciouv haic, haih hoic mbuo nyei. Mv baac ninh mbuo beih nor zoux daaih hnangv nyei. Gorngv mbuo mangc mv cuotv nor, gengh hnangv jangx yietc dauh ba'gi yungh nor, yietc dauh sienx Yesu nyei mienh nor, longx nyei, zorng daaih hnangv jangx nduov wuov nzueic nyei. Mbuo samx dangh baav nor samx maiv nangh cuotv. Naaic se gorngv jaav nor maah. Ih jaax hnoi mbuo buatc taux Janx longc nduov wuov jaav, zoux jaav nyei nduov wuov mienh, zoux daaih nduov wuov hnangv yietc dauh mienh nor, mv baac zien-zien longc jiu zoux daaih hnangv. Maaih deix hnangv haih gorngv waac nyei, mv baac ninh mbuo longc jiu zoux daaih hnangv. Ninh mbuo zoux biangh hnangv gorx biangh, mv baac zien-zien mv zeiz biangh, benx jaav nyei ga'naaiv. Naaiv se nduov wuov mv zien, zien biangh wuov nyungc. Aeqv, jaav caux zien naaic aav lamh fih hnangv. Mv za'gengh mangc, mv za'gengh longc ziangh hoc samx nor, yiem go samx nor samx mv cuotv, mv baac mbuo zien samx mangc nor mbuo buatc naaic gengh mv nangc, mv zeiz zien nyei jauv nyungc. Hnangv naaic Yesu se daaih mbuox mbuo gorngv, ninh mbuo beih zaangc hnangv nduov wuov ba'gi yungh, mv baac gengh ninh mbuo hnyouv gu'nyuoz hnangv hieh juv. Orqc, hnangv naaic, yie oix bun nqoi daaih taux nduov wuov njaaux jaav nyei jauv dongh Ging-Sou mbuox mbuo, maaih i buo nyungc nyei eix leiz, biei nyungc ba'laqc. Da'yietv, ninh mbuo njaaux nyei waac jaav dorh mienh zoux zuiz. Bide gorngv yiem da'nyeic Bide da'2 zaang da'1 yiemc gorngv, yiem meih mbuo mbu'ndongx maaih njaaux jaav nyei mienh. Eix leiz se gorngv yiem mbuo maaih qangx, Saadaan longc mbuo dauh baav yiem mbuo buonv-deic jiu-baang fai buonv-deic mienh, dongh wuov maaih hnyouv, maiv za'gengh goiv hnyouv gan Tin-Hungh liuz aeqv, zoux eix leiz liuz dorh mienh aaux Ging-Sou daaih dengv ninh mbuo, dorh jienv mienh mingh zoux zuiz, zoux waaic sic la'haaix. Liuz aeqv, naaiv nyungc mienh naaiv benx jaav nyei mienh. Mbuo mangc yiem naaiv Ging-Sou, wuov, Da'nyeic Bide, Da'nyeic Bide da'nyeic zaang da'yietv taux da'faam yiemc. Zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh. Fih hnangv nyei, maaih njaaux jaav nyei leiz nyei fin-saeng oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Ninh mbuo oix bingx jienv dorh haih bun mienh zuqc mietc nyei jaav leiz daaih njaaux, yaac liemh maiv nyiemc zuoqc ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Ninh mv nyiemc zuoqc ninh mbuo dauh Ziouv, se Ziouv Yesu zuoqc mbuo yiem zuiz se daaih, mv baac ninh mbuo maiv nyiemc. Hnangv naaic ziouc bun ninh mbuo ganh siepv-siepv nyei zuqc mietc. Da'nyeic yiemc, mv baac maaih mienh camv nyei oix gan jienv ninh mbuo zoux nyei nyaiv haic nyei sic. Laaix ninh mbuo zoux nyei sic, mienh yaac oix gorngv doqc zien leiz nyei jauv. Naaiv deix njaaux jaav nyei fin-saeng mauv nyaanh ziouc gorngv ninh mbuo ganh benx daaih nyei jaav doz-leiz nduov mienh. Meih mbuo nyei, nduov meih mbuo nyei nyaanh nyanc, mv baac dingc ninh mbuo nyei zuiz wuov dauh liuc leiz ziangx lauh aqv. Oix mietc ninh mbuo wuov dauh yaac maiv m'njormh. Hnangv naaic, yiem Bide gorngv taux naaiv jauv mienh yiem jiu-baang, ninh mbuo zoux weic mauv nyaanh fai weic mauv baamh gen nyei njien-youh, za'naaic njaaux mienh, la'wuov dorh jienv mienh zoux zuiz, zoux waaic sic. Hnangv nor, benx yietc nyungc dongh wuov benx jaav cuotv. Liuz, ninh mbuo nyei hnyouv ganh waaic daaih oix njaaux mienh. Beiv hnangv wuov, dongh gorngv mbuo zoux zuiz liuz mv zuqc nyiemc zuiz, Tin-Hungh daaih beu mbuo nyei, Tin-Hungh daaih hnamv mbuo nyei. Mv gunv mbuo zoux waaic la'haaix yaac mv zuqc nyiemc zuiz. Mbuo nyei sin zoux waaic hnangv, mbuo nyei lingh wuonh naaic hnamv Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo hnangv nor gorngv. Dongh ninh mbuo hnangv nor njaaux nyei mienh naaic, mbuo ganh hnamv mangc gaax, se gorngv mbuo zoux zuiz mv baac mv zieqv duqv gorngv mbuo dorngc Tin-Hungh wuov nyungc nor, jaa zoux jienv mingh gorngv zoux ndongc haaix waaic mv baac Tin-Hungh caux bouc jienv mbuo nyei, mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nor, jiu-baang hnangv nor sienx naaic ziouc gengh waaic jienv mingh aqv nyungc. Ninh mbuo ganh yaac zoux jienv, dorh jienv mbuo zoux jienv mingh aqv. Hnangv nor, ninh mbuo yaac maaih nyungc zeiv mv benx. Gorngv ninh mbuo benx fin-saeng mv baac ninh mbuo gorngv, O, mbuo benx zuiz-mienh, mbuo daaih hnangv nor ziangh seix zaangc daaih luic zuiz hnangv, hnoi-hnoi daaih luic zuiz hnangv. Mv benx nyungc, Tin-Hungh mv guangc mbuo. Mbuo mv zuqc aengx nyiemc zuiz liuz aengx nyiemc, weic zuqc Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Dongh nyungc naaiv, zuqc bun jiu-baang jaa zoux waaic sic, zoux jaav jienv mingh. Orqc, Bide gorngv taux dongh nyungc mienh, ninh mbuo yaac mauv zinh mauv nyaanh, nduov zinh nyaanh, dangh mbuo gorngv taux deix jauv se jienv. Da'nyeic zoux sic jaav. Nduqc hnoi, eix leiz se nduov, ninh mbuo ndaauv mengh gorngv sienx Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic maiv doix yietc deix Ging-Sou. Naaiv jauv mienh naaiv nduov, se mv zeiz zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv gaengh zoix yungz daaih fai ni, fai ninh mbuo gan gorx Tin-Hungh lauh daaih, nduov bun apv eix gunv jienv ninh mbuo ziang naaic guenx mingh, guenx mingh ziang naaic nduov beiv dauh nduov maiv gunv taux zoux nyei sic aqv. Ziang naaic gorngv ndaauv mengh nzuih baengx gorngv ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh hnangv nyungc. Yesu heuc mbuo gorngv, heuc mbuo samx mangc ninh mbuo zoux nyei sic, ziouc hiuv duqv ninh mbuo aqv. Ndiangx-njimv maiv haih ziangh a'ngunc biouv, mungv longh njimv yaac maiv haih ziangh ngongh nyorx biouv. Ndiangx-longx ziangh longx nyei biouv, ndiangx maiv benx ziangh maiv benx nyei biouv. Ndiangx-longx maiv haih ziangh maiv benx nyei biouv, maiv benx nyei ndiangx maiv haih ziangh longx nyei biouv. Hnangv naaic, meih mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc zieqv duqv jaav douc waac mienh aqv. Mv deix naaiv nduov, ninh mbuo nyei nzuih baengx gorngv zunh Tin-Hungh nyei doz, njaaux Tin-Hungh nyei leiz, baac zien-zien ninh mbuo zoux nyei sic naaic benx nduov zoux waaic, ninh mbuo ziangh nyei biouv naaic benx waaic nyei biouv. Eix leiz se ninh mbuo zoux ndorm muonz nyei, ninh mbuo nyei eix leiz naaic cuotv daaih naaic mv doix yietc deix dongh ninh mbuo njaaux nyei jauv, doix ngaanc taux ninh mbuo njaaux nyei jauv. Dongh wuov, ninh mbuo nyei mv maaih Singx Lingh nyei biouv buangv nzengc apv eix. Mbuo buatc taux maaih deix naaic dongh wuov, gorngv benx fin-saeng mv baac maaih i dauh auv, maaih hienx jienv mingh zunh doz mv baac mingh hienx jienv sieqv mingh, njaaux jienv sieqv mingh. Hnangv nor, liuz aeqv, mv deix jauv naaiv benx jaav. Maaih qangx mbuo mv faix fim nor mbuo ganh yaac haih benx jaav nyei. Hnangv nor, weic zuqc dongh wuov, jangx jienv gorngv dongh wuov mbuo oix zuqc dorh mienh, zeiz nyei hnangv, mbuo zuqc njaaux mienh, mbuo zuqc dorh jiu-baang. Naaiv mbuo eix leiz jaav naaic maiv haih tengx nyungc. Jiex mingh nyei sienx fim jaav, da'faam jauv aqv benx wuov sienx fim aqv. Nzunc hnoi ninh mbuo gengh sienx hnangv naaic aqv. Ninh mbuo gengh hnangv nor duqv njaaux nyei waac daaih, ninh mbuo gengh ei jienv naaic gorngv, o, zien nyei dongh naaic aqv. Dongh wuov za'gengh dingc ninh mbuo nyei maengc gan deix jauv aqv, za'gengh longc nzengc ninh mbuo nyei njaaux nyei leiz mi'aqv, mv haih zipv dongh wuov ganh nyungc njaaux aqv, jienv jienv ninh mbuo njaaux nyei jauv. Mv jauv mienh naaiv dongh wuov Ging-Sou yaac mbuox mbuo nyei, gorngv dongh wuov heuc mbuo simv nqoi. Da'nyeic, dongh wuov Ti^mo^tai da'nyeic zaang 16 mingh lorz 19 yiemc, ninh gorngv, oix zuqc simv nqoi maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei henh mbienx waac, weic zuqc naaiv nyungc waac kungx bun mienh gunv zoux gunv leih Tin-Hungh gox hnangv. Naaiv nyungc waac oix faanv jienv mingh hnangv butv doqc haic nyei faang huv jienv orv mingh nor. Njaaux naaiv nyungc waac nyei mienh maaih i dauh heuc He^me^ni^atc caux Fi^le^tatv. Ninh mbuo guangc zien leiz nyei jauv, yaac gorngv mienh nangh daaih nyei hnoi jiex liuz aqv, ziouc maaih deix mienh nyei sienx fim lunh nzengc. Mv baac Tin-Hungh liepc daaih nyei gorn-ndoqv se wuonv haic, yaac maiv maaih yienx nqaapv jienv gorngv, Ziouv hiuv duqv haaix dauh zoux ninh ganh nyei mienh, yaac gorngv haaix dauh nyiemc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh oix zuqc guangc nzengc yietc zungv waaic sic. Da'nyeic Ti^mo^tai da'nyeic zaang 16, 19 yiemc. Hnangv naaiv nyei jauv naaiv ninh mbuo gengh nduov wuov maaih ninh mbuo nyei njaaux nyei jauv, gorngv ninh mbuo nyei zien, liuz aeqv, nzunc hnoi ninh mbuo hnangv nor sienx, liuz aeqv, za'naaic haih hiaangx jienv hiaangx jienv faaux, liuz aeqv, hnangv nduov wuov Ging-Sou gorngv hnangv orv huv nor, butv faang huv nor, ninh butv jienv mingh, bieqc daaih jiu-baang nor, bun zoux bun jiu-baang gan jienv ninh mbuo camv jienv mingh, hiaangx jienv mingh. Naaiv mbuo buatc taux ih jaax hnoi maaih nyungc njaaux nyei leiz, dongh wuov nduov mienh hnangv beiv hnangv wuov, yiem naaiv Baulo zuqc nuqv, Baulo zuqc nuqv jienv nyei mbuox nyei, gorngv heuc Fi^le^tatv, mv jauv mienh. Hnangv naaic, yie haih nuqv jienv mbuox gorngv nyei gorngv mv jauv mienh se maaih jauv dongh ih zanc hiaangx jienv daaih gorngv heuc Eastern Lightning wuov oc, mba'hnoi cuotv nyei njang wuov. Janx-Taiv ninh mbuo cuotv jiu-baang nyei mbuox gorngv ຄຣິສຕະຈັກຂອງພະເຈົ້າຜູ້ຊົງມະຫິດທິລິດ, Janx-Meigaa waac gorngv Almighty God Church. Ninh mbuo njaaux gorngv Yesu daaih torqv saeng benx yietc dauh m'sieqv dorn yiem Janx-Kaeqv deic-bung, heuc mbuo nduov wuov oix zuqc sienx naaic dongh dauh aqv. Liuz aeqv, dongh gan ninh mbuo nyei mienh naaic gengh gan duqv longc hnyouv gorx, nduov wuov siangx haih daix mienh nyei. Haaix dauh doix-dekc nor, ninh mbuo nor ninh mbuo gengh daix guangc aqv nor. Liuz hiaangx jienv yiem Việt Nam deic-bung, yiem Janx-Kaeqv deic-bung, hungh jaa zorqv duqv daaih, Janx-Jaa yaac dorh ninh mbuo mingh daix guangc. Mv baac ninh mbuo maiv guangc ninh mbuo sienx fim oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zuqc, ninh mbuo nyiemc daic duqv weic ninh mbuo sienx fim. Hnangv nor, liuz aqv, hiaangx jienv mingh. Naaiv jauv naaiv, Ging-Sou yaac heuc mbuo zuqc simv nqoi. Jiex daaih da'feix, mv jauv benx zorng jaav, gorngv waac jaav, nduov nyanc. Hnangv jangx Bide gorngv nor, ninh mbuo qiemx zuqc ninh mbuo mauv nyaanh daaih, oix zoux gorngv hmuangv, O yie haih daux gaux, haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, yie haih heuc janx-daic nangh, yie haih wuov zorc mienh, mienh daic mingh yie zungv haih heuc nangh. Gorngv hmuangv daaih nduov mienh gox mienh, nduov auv-guaav la'haaix, gan ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih hatc maaz hlo haic. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo haih zoux duqv mbuoqc horngh nyei sic sienx nyungc. Naaiv jauv naaiv ninh mbuo nduov mienh, yie haih daux gaux weic mbuo, ninh nduov mienh bun nyaanh ninh mbuo. Gorngv, O, meih mbuo nzaeng jaax naaic, i hmuangv nzaeng jaax naaic, laangz mbuo siou setv weih. Meih mbuo nyei biauv naaic maaih jienv wuov sieqv dorn nyei lui-houx, suangx-buix ndingh jienv nyaanh la'haaix, mbuo siou wuov nyaanh diuh, meih mbuo oix zuqc guangc. Yie daux gaux weic meih mbuo haih bun mbuo mv nzaeng jaax, mbuo i hmuangv laanh hnamv laanh. Mv baac guangc bun yie guangc oc, mbuo ganh guangc mv ndutv oc. Duqv m'sieqv dorn hlorpv ninh mbuo siou setv, hlorpv ninh mbuo nyaanh, hlorpv ninh mbuo suangx-buix dapv jienv mbuoqc bun jienv ninh mingh, ninh gorngv dingh dorh mingh guangc. Yietc yiemc naaic 50,000 ndorn Aa^me^li^gaa nyaanh, mv baac dorh bun ninh hlorpv bun ninh dorh mingh guangc. Ninh tengx daux gaux liuz ndutv mienv aqv, mienv daaih hoic mbuo nzaeng jaax hnangv nor. Naaiv nyungc naaiv benx jaav nyei zunh doz mienh, nduov haih daaih nduov mbuo liuz aeqv, dorh naaiv hmuangx-nyinc nyei jauv daaih nduov mbuo oc. Ging-Sou gorngv, 2 Ko^lin^to 11 zaang 13, 15 yiemc gorngv, wuov deix mienh zoux jaav nyei gong-zoh, ninh mbuo zoux nyei gong kungx nduov mienh hnangv. Ninh mbuo yaac goiv nyungc zeiv zoux hnangv Giduc nyei gong-zoh nor. Mv baac naaiv maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo mv dungx surprise mbuo fai mv dungx mbuoqc horngh ninh mbuo. Weic zuqc liemh Saadaan yaac goiv yienc nyungc zeiv daaih zoux hnangv dauh njang nyei fin-saeng, fin-mienh. Hnangv naaic, Saadaan nyei bou goiv nyungc zeiv zoux hnangv baengh fim nyei Tin-Hungh nyei bou, se maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Mv dungx mv mengh baeqc, maaih nyei nyungc. Ninh mbuo zungv haih zoux mbuoqc horngh nyei jauv, benx hmuangx-nyinc nyei jauv bun mbuo mangc nyei. Mv baac ninh mbuo zoux nyei jauv nduov mienh hnangv. Taux setv mueiz ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo ziouc duqv siouc aqv. Baulo gorngv, taux setv mueiz mv deix mienh ziouc duqv siouc aqv. Hnangv naaic, se gorngv mbuo bun nqoi daaih nor, maaih hnangv nor mbuo biei jauv, dongh wuov njaaux jaav nyei mienh, maaih deix mv nzang gorngv, O, yie benx Giduc, yaac maaih. Maaih camv nyei dongh gorngv ninh mbuo benx Yesu Giduc, yaac benx gan ninh mbuo, dorh ninh mbuo daaih taaih ninh mbuo ganh, yaac benx taaih ninh mbuo ganh, zoux hmuangx-nyinc daaih yaac benx taaih ninh mbuo. Jaav nyei jauv se yiem Saadaan daaih mbuo. Hnangv 2 Ko^lin^to 11 zaang 13, 15 yiemc nor, wuov deix jaav nyei jauv naaic, jaav nyei gong-zoh naaic, ninh mbuo yiem Saadaan daaih. Mbuo mv dungx mbuoqc horngh ninh mbuo. Hnangv naaic, se oix tov gorngv deix mbuo naaiv ndaangc oc. Ging-Sou se heuc mbuo gorngv heuc mbuo zuqc faix fim, heuc mbuo mv dungx nduov gan naaiv jaav leiz nyei jauv. Dengh jeiv nyei mbuo zunh doz mienh mbuo zuqc samx duqv cuotv liuz gaamv duqv nuqv bun mbuo jiu-baang mienh buatc gorngv nduov maaih jaav leiz nyei jauv. Hnangv Baulo jaa waac nduov E^fe^so jiu-baang nyei mienh gox wuov nor, ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc mbungh jienv oc. Oix zuqc goux longx meih mbuo ganh, goux longx Singx Lingh bun meih mbuo goux wuov deix mienh. Oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz nyei jiu-baang, hnangv yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo nyei yungh nor. Yie hiuv duqv yie leih meih mbuo liuz, nqa'haav maaih ciouv haic nyei hieh juv oix bieqc meih mbuo gu'nyuoz. Ninh mbuo yaac maiv nyaangc naaiv deix yungh. Ninh mbuo mv nyaangc mbuo nyei ba'gi yungh. Hnangv naaic Baulo ndaangc oix cuotv E^fe^so Zingh, ninh duqv dorh jiu-baang mienh gox daaih gapv zunv, dorh goux jiu-baang mienh daaih gapv zunv. Ninh jaa waac gorngv, Yie hiuv duqv yie leih meih mbuo liuz, nqa'haav oix maaih njaaux jaav nyei mienh daaih hnangv hieh juv nor. heuc mbuo goux longx Tin-Hungh nyei ba'gi yungh, goux longx Tin-Hungh jiu bun mbuo goux nyei mienh. Weic zuqc mv deix mienh naaiv Tin-Hungh longc Yesu nyei nziaamv zuoqc cuotv daaih, aeqv, benx jaaix haic nyei mienh, benx hnangv ba'gi yungh nor, Tin-Hungh jiu njiec bun mbuo goux. Hnangv naaic mbuo zuqc goux mv deix mienh mv bun mbiaauc jaav leiz nyei daaih hoic. Benx mbuo nyei gong, benx fin-saeng nyei gong, benx jiu-baang, dorh jiu-baang, jiu-baang mienh gox mienh nyei gong, oix zuqc goux ba'gi yungh dongh Yesu jiu bun mbuo goux wuov deix, weic mv bun jaav leiz nyei daaih njaaux. Nzunc baav mbuo zuqc nuqv, nuqv jienv ninh mbuo nyei mbuox, mv dungx gamh nziex, weic zuqc Baulo yaac nuqv jienv ninh mbuo nyei mbuox. Fi^li^tatv, wuov dongh njaaux jaav leiz, leih go Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mbuo zuqc nuqv jienv ninh mbuo mbuox bun jiu-baang mienh duqv hiuv gorngv mv jauv jaav benx mbuo nyei gong wuov nyungc. Mv zeiz gorngv maaih deix longc Ging-Sou dorngc dorh wuov, da'yietv Ko^lin^to da'feix zaang yiemc gorngv, o, dingc gorngv haaix dauh jaav naaic benx Tin-Hungh nyei gong. Naaic longc dorngc Ging-Sou. Se gorngv mbuo mangc naaic benx ganh nyungc jauv, mv zeiz gorngv taux mbuo mv kuv mbuox jiu-baang mienh gorngv haaix dauh jaav. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo benx gong oix zuqc mbuox jiu-baang mienh gorngv haaix dauh jaav benx mbuo nyei gong, oix zuqc nuqv jienv ninh mbuo mbuox. Ih hnoi gorngv taux nzutv zunv se hnangv nor ndaangc liuz dangh bun ganh dauh fin-saeng aengx porv mengh nuqv bun mbuo buatc taux mbuo duqv buangh nyei fai haaix jauv dongh wuov jaav nyei, dongh wuov daaih nduov jiu-baang. Laengz zingh oc. O, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng orqc. Mienh muoz, zatv deix mbu'ndoqc nyei caux hnyouv qaqv daaih laengz zingh orqc, yaac fuqv fin-saeng dongh duqv lorz dorh Ging-Sou nyei waac daaih dengv bun mbuo duqv muangx duqv hoqc hiuv, bun mbuo duqv mbungh jienv orqc. Hnangv Ging-Sou waac jang fin-saeng dorh jiez gorn Matv^taai Sou orqc, Matv^taai Sou da'cietv zaang 15 yiemc wuov gorngv, oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc, beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv nor. Hnangv wuov muonz duqv caux fin-saeng mbuo gorngv deix gorngv, wuov deix jaav douc waac mienh fai jaav leiz naaic, hnyouv yaac ndongc naaic longx, yaac ndongc naaic jorm, zunh kuv fienx mbe orqc. Mbuo zien deix yaac lueic daic, lueic deix deix lueic daic, lueic haic, lueic deix nyei. Mv baac wuov deix dongh wuov jaav wuov deix naaic, ninh yaac hnyouv longx yaac zoux hnyouv ndaauv yaac zien gorngv fungc aqv. Hnangv yiem naaiv mungv naaiv orqc, maaih deix naaiv daaih faaux jiex norm luqv laangz faaux liuz mienh mv zipv mbaengx aengx faaux, faaux liuz mienh mv zipv mbaengx aengx faaux orqc. Hnangv naaic nor, duqv deix wuov, naaiv se benx nyungc zeiv nor mbuo oix zuqc mbungh longx oc mienh muoz. Mienh muoz mbuo oix zuqc mbungh longx gorngv, jiex nzunc mbuo haiz gorngv, ei deix mienh naaiv mbuo da'yietv orqc, dongh mbuo mv hiuv duqv nyei mienh orqc, liuz ninh mbuo la'guaih bieqc daaih lorz mbuo yiem mbuo jiu-baang, mbuo mv buangh jiex mv hiuv duqv. Gorngv, o, ninh mbuo daaih gorngv taux ninh mbuo nyei guanh fai ninh mbuo nyei sienx hnangv haaix nor fai nor, mbuo oix zuqc mbungh longx aqv. Gorngv, o, ninh mbuo nyei zien haic, mbuo oix zuqc mbungh longx oc. Hnangv naaic nor se gorngv mbuo mv gaengh buatc jiex nyei fin-saeng orqc, fai mv haiz jiex nyei, mv hiuv duqv nyei fin-saeng yiem guaih bieqc taux mbuo laangz, bieqc taux mbuo jiu-baang, mbuo zuqc mbungh jienv naaic gorngv, o, naaic nor, ninh mbuo nziex haih njaaux jaav nyei. Gorngv mbuo mv hiuv duqv, mbuo zuqc zaah naaic mbuo nyei fin-saeng, zaah naaic mbuo nyei gorn oc. Mbuo nyei norm-norm jiu-baang mbuo maaih gorn nyei. Hnangv naaic nor dongh mbuo haiz liuz, mv deix gorngv, o, haiz ninh mbuo daaih hnyouv longx haic, hengx deix ga'naaiv daaih bun naaiv, o, a'hneiv haic, zipv hnyouv longx haic, mv zeiz hnangv naaic oc. Mv zeiz hnangv naaic, mv baac oix zuqc mbungh jienv liuz, mbuo norm-norm jiu-baang mbuo maaih fin-saeng, maaih jiu-baang bieiv, mbuo yaac maaih gorn nyei. Se gorngv mbuo haiz liuz mv dongh nyungc fai mv duqv buatc jiex, mbuo zuqc naaic fin-saeng, naaic taux mbuo nyei gorn liuz, mbuo cingx daaih haih tengx jienv laanh mbungh laanh oc. Hnangv naaic nor oc, oix zuqc mbungh jienv oc, mbungh jienv weic zuqc njaaux jaav nyei mienh ninh mbuo daaih se, mv gunv mbuo mangc oc, ninh mbuo nyei beih hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo hnyouv ciouv hnangv hieh juv. Weic zuqc haaix nyungc? Zuqc dorh mbuo, dorh jienv mbuo mingh jaav ndortv deic nyuoqc nyei jauv hnangv. Hnangv naaic nor oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng jiez gorn dorh jienv mbuo daaih oc. Liuz dangh mbuo mangc taux mangc gaax, naaiv deix fin-saeng aengx maaih deix haaix nyungc jaa taux fai yiem yietc norm dorngx, yietc norm dorngx, yietc norm guoqv maaih deix haaix nyungc dongh mbuo oix zuqc mbungh jienv oc. Hnangv nor gu'liemh fin-saeng aac. Laengz zingh oc, laengz zingh ndau wuov yaac fuqv fin-saeng dorh mbuo caux jienv wuonh ceng tengx porv mengh bun mbuo longx nyei. Mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Mbuo buatc jaav nyei jauv, jaav njaaux jaav nyei leiz, jaav nyei fin-saeng naaiv, Maiv zeiz yiem mbuo nyei siang-Ging-Sou nyei ziangh hoc naaiv maaih hnangv mbuo hiuv duqv gorngv yiem loz-ngaengc waac daaih maaih jienv daaih aqv. Mv baac yie oix doqc kang yiem naaiv Ye^le^mi 23 zaang 16 caux 22 wuov yiemc ninh gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Maiv dungx muangx wuov deix douc waac mienh douc mbuox meih mbuo nyei waac. Ninh mbuo bun meih mbuo maaih lamh hnamv nyei jauv yaac kungx-morngh nyei. Ninh mbuo gorngv hinc yaangh nyei sic yiem ninh mbuo ganh nyei hnyouv cuotv daaih, maiv zeiz yiem Ziouv nyei nzuih cuotv. Se gorngv ninh mbuo souv jienv yie nyei weic, souv jienv yie nyei wuic, ninh mbuo ziouc zunh yie nyei waac bun baeqc fingx muangx. Ninh mbuo zungv bun baeqc fingx huin nzuonx guangc nqoi ninh mbuo orqv nyei jauv caux ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Hnangv naaiv, naaiv da'yietv kang naaiv mbuo hungh hec buatc bieqc hnyouv nyei. Ninh gorngv, dongh wuov zunh jaav nyei wuov deix, maiv ei Tin-Hungh nyei waac zunh wuov deix, ninh mbuo zunh nyei jauv maiv zeiz yiem Tin-Hungh nyei nzuih cuotv daaih, ninh mbuo ganh gorngv nyei waac yiem ninh mbuo ganh nyei hnyouv cuotv hnangv. Mv baac se gorngv zunh zien nyei doz wuov deix, zunh zien nyei Ziouv Yesu nyei kuv fienx wuov deix nor, ninh mbuo zunh nyei jauv, ninh mbuo zunh nyei waac zungv oix tengx mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, oix tengx mienh guangc nqoi yietc zungv waaic nyei sic. Hnangv naaiv dongh kang naaiv mbuo hungh hec mangc duqv buatc nyei weic zuqc se gorngv zunh jaav nyei leiz naaic, ninh mbuo zunh nyei jauv, ninh mbuo nyei waac naaic maiv haih tengx mienh goiv hnyouv, maiv haih tengx mienh guangc zuiz nyei jauv, maiv haih tengx mienh guangc waaic sic nyei jauv. Mv baac nyauv jienv mingh, zoux jienv mingh hnangv. Dongh deix naaiv Ging-Sou gorngv hniev haic dongh yiem naaiv, wuov Ye^le^mi naaiv, se gorngv mbuo doqc jienv mingh nor, yiem 16 yiemc naaic doqc jienv mingh nor, ga'ndiev ninh gorngv taux Tin-Hungh qiex jiez haic zuov jienv taux ninh mbuo dingc zuiz nyei hnoi, ninh mbuo zuqc hluqv aqv, ninh mbuo zuqc kouv aqv orqc. Hnangv naaiv ndau wuov jaav nyei jauv naaic, zanc-zanc ninh mbuo maaih oix daaih, zanc-zanc oix cuotv daaih. Naaiv benx Saadaan nyei gong, benx Saadaan nyei za'eix. Ninh maiv noic duqv Ziouv Yesu, ninh maiv noic duqv maaih Giduc nyei mienh camv nyei, ninh yaac maiv noic duqv. Mv baac dongh wuov maaih deix sienx Tin-Hungh daaih mau nyei wuov deix, ninh yaac haih noic duqv nyei. Ninh yiem naaiv Matv^taai wuov 24 zaang ninh gorngv, ninh mbuo oix liemh Tin-Hungh nyei, oix liemh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh nduov. Naaiv ninh hnangv naaiv gorngv, yiem 23 taux 25 yiemc naaiv ninh gorngv, wuov zanc se gorngv haaix dauh mbuox meih mbuo, Mangc maah! Giduc yiem naaiv, fai Giduc yiem wuov, maiv dungx sienx. Weic zuqc maaih mienh gorngv ninh mbuo zoux Giduc mv baac jaav nyei. Aengx maaih jaav douc waac mienh oix cuotv daaih. Ninh mbuo oix zoux domh jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic nduov mienh. Se gorngv haih nduov duqv zuqc nor, ninh mbuo oix liemh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh nduov. Muangx oc. Naaiv deix sic maiv gaengh cuotv yie jaa-ndaangc mbuox ziangx meih mbuo. Naaiv se benx Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac. Ninh hiuv nzengc nyei nyungc, ninh buatc nzengc nyei nyungc. Mv deix jauv ninh jaa-ndaangc hiuv nzengc mi'aqv. Ninh cingx daaih an jienv naaiv mbuox mbuo. Hnangv naaiv ih zanc maaih camv nyei, hnangv jang Yauh Fuqv fin-saeng gorngv, maaih deix ninh mbuo cuotv daaih, ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei zunh doz mienh fai douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh hnangv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx Giduc wuov dauh aqv. Naaiv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv heuc mbuo oix zuqc faix fim. Mbuo maiv dungx sienx ninh maiv zeiz Giduc, Giduc naaic maiv zeiz mienh hnangv naaic nor. Ninh mbuo nyei eix, ninh mbuo nyei za'eix nor, ninh mbuo haih nduov duqv zuqc ninh mbuo oix liemh sienx Yesu nyei mienh nduov. Naaiv ih zanc mbuo za'gengh buatc, mbuo za'gengh buatc maaih camv gau. Bun hnoi mv gaengh lauh naaiv yie mbuo maaih, yie mbuo naaiv maaih norm janx nyei jiu-baang. Ninh mbuo jiu-baang maiv zeiz za'gengh dongh hlo nyei ziepc lengh cin, mv baac maaih 1000, 2000 lengh nyei mienh nor. Ninh mbuo nyei zunh doz mienh naaiv dauh zunh doz longx nyei, duqv orn duqv mienh nyei hnyouv camv nyei. Liuz ninh yaac zuqc nduov ndortv mi'aqv, benx ndortv mi'aqv. Hnangv naaic daaih benx mbuo sienx gorngv naaiv benx nduov wuov Saadaan nyei gong benx buonc zuqc nduov wuov dauh ninh oix zuqc, ninh oix nduov nyei, ninh nduov duqv mi'aqv wuov nyungc. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc zanc-zanc nyei faix fim mbuo Giduc nyei mienh, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh, caux mbuo benx pou-tong nyei Giduc mienh, mbuo dauh dauh mbuo yaac oix zuqc faix fim. Mbuo zuqc mbungh jienv gorngv, maaih mienh dongh wuov jaav nyei wuov deix zanc-zanc lorz jauv daaih nduov mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv hnangv nduov wuov nda'maauh zuov jienv ngaatc nyanc wuov nor. Yie mv hiuv duqv meih mbuo mangc jiex janx nduov wuov ziux nda'maauh ziux hieh ga'naaiv fai. Se gorngv maaih deix mbuo mangc lomh naaiv buatc fih hnangv nyei orqc. Ninh mbuo oix zorqv norqc fai oix caa haaix nyungc ninh mbuo mv zeiz la'guaih haih dorng yaangh nyei za'naaic mingh haih zorqv duqv, mv baac ninh mbuo oix zuqc bingx jienv ndau, ngamv jienv ndau, mbaapv jienv ndau, zuov hieh ga'naaiv taux fatv deix. Mv zeiz hieh ga'naaiv lorqc, dongh ninh mbuo oix nyanc nyei ga'naaiv taux fatv deix ninh mbuo biu cingx daaih haih nyau duqv zuqc. Naaiv Saadaan nyei gong, nduov wuov jaav nyei jauv, ninh dorh naaic jaav naaic deix mienh daaih hnangv naaic lorz nduov, lorz jaav nyei lorz nduov Giduc mienh, nduov ninh mbuo bun ninh mbuo zuqc ndorpc. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih mbuo Giduc mienh mbuo dauh dauh yaac oix zuqc faix fim nyei, mbuo zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv. Dongh jaav nyei jauv cuotv nor mbuo cingx daaih haih zieqv duqv. Da'yietv mbuo yaac oix zuqc oix orn mbuo ganh nyei hnyouv tengx mbuo longc hnyouv nyei zaah Ging-Sou, doqc Ging-Sou, mbuo cingx daaih gauh hungh heic nyei zieqv duqv jaav nyei jauv. Jiex liuz naaic maaih deix mbuo jiu-baang doic mbuo horpc zuqc orn ninh mbuo nyei hnyouv, kuinx ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou. Dongh wuov jaav nyei jauv daaih nor mbuo cingx daaih gauh haih zieqv duqv. Hnangv naaiv mbuo haaix zanc dongh wuov doix zuqc mbuo ganh hiuv Ging-Sou zoqc nyei mienh muoz-doic, jiu-baang doic, mv fai maaih deix mbuo yaac gox cingx daaih sienx Tin-Hungh daaih mbuo yaac mv daaih mv haih doqc Ging-Sou wuov deix nor, da'faanh mbuo haiz ga'nyiec nyei mienh, mbuo mv hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo benx zien nyei fai jaav nyei fai. Ninh mbuo gorngv daaih maaih deix yaac haiz orn duqv mbuo nyei hnyouv nyei, mv baac maaih deix yaac haiz naaiv gaax mv doix Ging-Sou nor, mbuo nqongh mingh lorz mbuo nyei fin-saeng fai nqongh lorz mbuo nyei jiu-baang doic dongh wuov hiuv Ging-Sou deix naaic ninh mbuo zaah ninh tengx zaah. Hnangv nor naaic bun mbuo maiv mingh dorngc go jiex ndaangc, mbuo ziouc haih simv dongh naaic deix jaav nyei jauv. Liuz nor, aengx jiex mingh wuov Yo^han, wuov 1 Yo^han 4 zaang 1 taux 3 yiemc wuov ninh yaac hnangv naaiv gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx. Oix zuqc seix mangc gaax ninh mbuo maaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih fai maiv zeiz, weic zuqc maaih jaav douc waac mienh camv haic cuotv mingh youh lungh ndiev. Naaiv haih bun meih mbuo zieqv duqv se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Haaix dauh nyiemc Yesu Giduc daaih benx baamh mienh, wuov dauh maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh. Mv baac haaix dauh maiv nyiemc Yesu, wuov dauh maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih nyei, maiv maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh. Ninh maaih nyei se dongh yiem Giduc nyei win-wangv daaih nyei mienv. Meih mbuo haiz gorngv wuov dauh win-wangv oix daaih, ninh zungv daaih yiem jienv naaiv baamh gen aqv. Hnangv naaiv yietc kang nyei mbuo haih hungh heic nyei maaih deix nor, jaav nyei jauv ninh mbuo yaac daaih hnangv naaiv gorngv lorqc. Maaih deix nor, se ninh mbuo gorngv ninh mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv naaic gaax ninh mbuo, Meih sienx Yesu za'gengh daaih naaiv baamh gen benx baamh mienh nyei fai? Maaih deix ninh mbuo jaav nyei jauv naaiv Ging-Sou ganh gorngv, maaih deix naaiv ninh mbuo maiv zipv, ninh mbuo maiv sienx. Hnangv nor naaic mbuo hiuv duqv hungh heic gorx aqv. Naaiv se benx jaav nyei jauv aqv. Mv baac hnangv naaiv, naaiv benx yietc nyungc jauv bun mbuo. Mv baac ih zanc mbuo yaac hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc nyei. Hnangv a'jang wuov, Yauh Fuqv fin-saeng gorngv taux wuov jaav nyei jauv naaic, ninh mbuo maaih deix zoux daaih nzueic gau, hnangv gau sienx Yesu nyei mienh zoux hnyouv longx gau, hnyouv jangv gau, mv baac za'gengh nor, yiem gu'nyuoz ninh mbuo nyei hnyouv naaic mv hnangv nor. Hnangv naaiv nor mbuo cingx daaih ndongc haaix oix zuqc faix fim nyei, laanh tengx laanh, dongh jaav nyei jauv daaih mbuo cingx daaih haih nduov duqv zuqc. Jaav nyei jauv daaih mbuo cingx daaih haih simv duqv bun ninh mbuo nduov maiv zuqc mbuo. Ndau wuov maaih deix dongh mbuo zanc-zanc jiex daaih haiz nyei jaav nyei jauv mbuo yaac mv za'gengh zaqc longx nzengc ninh mbuo nyei gorn, mv baac maaih deix ninh mbuo gorngv taux ndau wuov sienx Tin-Hungh daaih aeqv, maiv zuqc nyiemc zuiz mingh wuov douc aqv, mbuo sienx nzunc naaiv duqv mi'aqv. Naaiv mv deix yaac mbuo zuqc faix fim gorqv naaiv yaac za'gengh maiv doix Ging-Sou nyei jauv, mbuo yaac oix zuqc simv deix jauv, mbuo oix zuqc kuinx mbuo nyei jiu-baang doic, maiv dungx bun naaiv deix jauv daaih, jaav nyei jauv daaih nduov mbuo orqc. Hnangv naaiv nor se yie gorngv mbuo naaiv ndaangc liuz, aav dangh mbuo aengx bun ganh dauh fin-saeng gorngv mingh wuov deix orqc. Laengz zingh camv oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh Guei Liemh fin-saeng orqc, duqv aengx dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc yaac aengx duqv porv mengh bun mbuo aengx buatc camv jienv mingh orqc, aengx ndoh jienv mingh. Hnangv naaic nor wuov lengc jeiv nyei mbuo hiuv duqv gorngv orqc, hnangv jangx i dauh fin-saeng njaaux daaih nyei, jaav nyei jauv se maiv zien orqc. Mv gunv njaaux nyei waac yaac jaav orqc, zoux nyei sic yaac jaav, sienx fim yaac jaav, zorng jaav liuz aeqv, gorngv waac jaav nduov mienh liuz aeqv, jaav se yiem Saadaan daaih oc. Hnangv nor mienh muoz, jaav nyei jauv se yiem Saadaan daaih, setv mueiz dorh jienv mbuo caux jienv ninh mingh ndortv deic nyuoqc nzengc orqc. Hnangv naaic nor cingx weic haaix diuc gorngv mbuo oix zuqc faix fim longx orqc, mbuo oix zuqc faix fim njaaux jaav leiz nyei jauv, oix zuqc hnangv nor faix fim weic zuqc mbuo oix zuqc goux longx mbuo nyei sienx fim, weic zuqc mbuo sienx duqv zuqc, sienx duqv horpc, sienx ei Ging-Sou nyei waac aqv. Mv baac mbuo jiez gorn sienx duqv horpc nyei, mbuo mv mbungh longx hnangv Ging-Sou nyei waac gorngv nor, mbuo mv mbungh longx nor, setv mueiz fai mbuo zuqc nduov, yiem ndaamv-jauv mbuo zuqc nduov, mbuo mv goux longx mbuo nyei sienx fim, setv mueiz mbuo horpc zuqc jiez gorn mbuo sienx duqv horpc mv baac mbuo maiv goux longx, ndaamv-jauv mbuo zuqc nduov mingh, mv taux setv mueiz mbuo mingh mv duqv taux tin-dorngh aqv. Jaav leiz se yiem Saadaan daaih dorh mbuo mingh taux deic nyuoqc. Hnangv naaic nor mienh muoz aac, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv goux jienv mbuo nyei sienx fim, cin-maanc mv dungx bun la'guaih muangx haaix nyungc dongh haiz gorngv, o, bieqc daaih siang nyei haiz, o, jorm fai haiz buatc hnangv jangx ninh mbuo hnyouv longx haic orqc, mbuo zuqc zaah, zaah, zaah mangc. Hnangv naaic nor lengc jeiv nyei hnangv jangx yaac fu fin-saeng gorngv orqc, wuov Guei Liemh fin-saeng yaac gorngv deix gorngv orqc, maaih yiem wuov mba'hnoi cuotv nyei mba'lingc nor fai orqc, maaih ziex nyungc nyei njaaux nyei jauv dongh bieqc taux mbuo mienh mba'ndongx orqc. Mv gunv yiem Meiv Guoqv, yiem Taiv deic, yiem wuov Janx-Zei fai yiem Laauv deic nyei. Hnangv naaic nor aav dangv mbuo seix mingh mangc gaax orqc, lengc jeiv nyei juangc jienv taan liuz, mbuo juangc jienv taan bun Laauv deic nyei fin-saeng caux jienv Janx-Zei nyei fin-saeng mangc gaax ninh mbuo haih yiem ninh guoqv maaih deix haaix nyungc dongh jaav nyei liuz, mbuo gorngv cuotv daaih liuz haih bun mienh muoz caux jienv juangc jienv mbungh orqc, caux jienv juangc jienv mbungh. Hnangv ih gorn gorngv nor, yiem naaiv Mungv Naan deic maaih guanh nor orqc, ninh mbuo mienh muoz gorngv, o, zoux Faa^lang mv baac hoqc mienh waac daaih haih gorngv fungc aqv, gorngv mienh waac qun gorngv fungc aqv orqc, yietc hnyouv longx gorngv fungc aqv orqc. Hnangv naaic nor mienh muoz mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv Mungv Naan maaih yietc guanh orqc, dongh zanc-zanc faaux jiex norm luqv laangz orqc, faaux mbuo zuqc mbungh longx oc, mv dungx bun ninh mbuo nduov meih mbuo orqc, mv dungx bun ninh mbuo zuqc meih mbuo nduov orqc. Hnangv naaic nor mbuo zuqc mbungh longx. Hnangv naaic nor lengc jeiv nyei lauh gorqv-kaeqv aac, meih se mv gaengh longx fai? Gaengh longx lauh, meih gunv binc gorngv jienv mi'aqv. Ih muonz naaiv yie zuqc nungx deix ziangh hoc nekv dangh ziangx mingh. Tov Tin-Hungh tengx jienv oc, gorqv-kaeqv aac. Ok, hnangv naaic nor wuov cengx aac, cengx yiem lengc jeiv nyei yiem Laauv deic wuov bung maaih jaav nyei jauv bieqc taux fai dongh wuov bieqc taux mbuo mienh jiu-baang fai hnangv haaix nor dongh meih oix mbuox deix jiu-baang mienh juangc jienv mbungh orqc, maaih haaix nyungc nyei jaav nyei jauv orqc? Ndeic nyei wuov, a'hneiv duqv jiu tong caux mienh muoz-doic yiem naaiv se ndeic nyei wuov, oix tipv deix gorngv taux naaiv jaav nyei jauv se dongh hnangv yaac fuqv fin-saeng gorngv taux dongh mv guanh naaiv ninh mbuo gorngv Yesu Giduc benx ndeic nyei wuov m'sieqv dorn, cuotv seix benx m'sieqv dorn wuov, Dongh naaiv jauv naaiv yaac benx ninh mbuo sienx gorngv Yesu Giduc yiem dong bung maengx daaih. Ih zanc Yesu Giduc njiec naaiv baamh gen daaih, Yesu Giduc se hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh yangh dong bung maengx daaih hnangv Ging-Sou gorngv mbu'lingc njapc dangh yiem dong bung mingh taux fai bung wuov. Liuz ninh mbuo gorngv Yesu daaih mv nzunc se yangh dong bung daaih. Dong bung se dongh haaix bung? Hlo jiex nyei guoqv yiem dong bung maengx, mbuo hiuv duqv gorngv yiem Zong-Guoqv deic-bung, benx Zong-Guoqv deic-bung. Liuz nor ninh mbuo gorngv Yesu Giduc njiec taux naaiv baamh gen daaih, Yesu Giduc se cuotv seix yiem Zong-Guoqv deic-bung. Liuz ih zanc Yesu yaac yiem jienv naaiv baamh gen nyei. Liuz nor se oix taan benx deix jauv bun mienh muoz-doic caux jienv duqv hoqc hiuv. Gorngv taux ganh nyungc jauv, ganh nyungc buoqc zaangc nor, benx hnangv da'nyeic wuov Catholic fai Islam fai da'nyeic wuov ganh nyungc jauv yiem Laauh Guoqv yaac maaih nyei, maaih sienx i buo nyungc jauv. Mv baac ganh nyungc m'deix naaic Catholic fai Islam guoqv naaic ninh mbuo yaac mv nangc daaih la'nyauv taux mbuo ndongc haaix. Ninh mbuo yaac daaih lorz ninh mbuo jauv zoux, ninh mbuo zunh kuv fienx, ninh mbuo yaac mingh zunh caux dongh wuov mv sienx nyei mienh hnangv. Liuz aqv, fai ninh mbuo duqv mbu'ziex dauh bieqc, ninh mbuo daaih mangc jienv dorh mbuo wuov hnangv. Mv baac mv hnangv ih zanc cuotv siang jauv naaiv gorngv Yesu benx sieqv dorn jauv naaiv. Naaiv jang da'nyeic wuov gorqv-laai gorngv taux gorngv ninh mbuo jienh haic jauv naaiv, jienh haic zunh kuv fienx. Zeiz nyei, ninh mbuo jienh nyei mv baac ninh mbuo mv zeiz lorz dongh wuov mv sienx nyei mienh. Ninh mbuo jienh nyei mv baac ninh mbuo kungx mingh lorz dongh wuov sienx nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo mingh lorz weic baeng dongh mbuo sienx Ziouv Yesu daaih liuz aqv, gan ninh mbuo, caux ninh mbuo hnangv nor. Ninh mbuo mv zeiz mingh lorz dongh wuov mv sienx nyei mienh, mv baac gauh camv jiex ninh mbuo lorz mbuo sienx nyei mienh. Hnangv naaic se gorngv ninh mbuo za'gengh oix zoux Tin-Hungh nyei gong, za'gengh oix zunh kuv fienx, ninh mbuo zuqc hnyungv mingh lorz dongh wuov mv sienx nyei mienh. Ninh mbuo zuqc hnyungv daaih baeng dongh mbuo sienx nyei mienh, weic zuqc naaiv se benx Saadaan nyei gong. Mbuo hiuv duqv gorngv benx Saadaan nyei gong. Yie oix mbuox mienh muoz-doic, ih zanc naaiv jauv naaiv ninh mbuo jiez gorn baeng mbuo, jiez gorn dorh mbuo naaic, ninh mbuo longc mbuo nyei Ging-Sou caux mbuo fih hnangv nyei. Yiem yie mbuo mv bung naaiv, ih zanc maaih yietc norm ba'miuh jiu-baang, wuov dauh dangh ninh yaac benx yietc dauh fin-saeng dorh jiu-baang, mv baac nqa'haav ninh mingh gan zuqc mv jauv liuz nor, ziang naaic da'nyeic wuov zorqv jiu-baang bun nzaanx mingh. Liuz yie mbuo yaac mingh kuinx ziex nzunc ninh, mv baac ninh yaac mv goiv hnyouv. Ninh gorngv mbuox yie mbuo zien fai jaav mv hiuv duqv, mv baac se gorngv oix yie mbuo hiuv duqv nor, heuc yie mbuo gan jienv ninh mingh, bun ninh mbuo njaaux nzunc liuz mangc gaax hnangv haaix nor yie mbuo hiuv duqv. Liuz yie mbuo hnamv liuz naaic mv zeiz da'nyeic wuov longx nyei za'eix. Liuz yie mbuo yaac mv haih bun Saadaan daaih haih baeng duqv zuqc mbuo. Liuz nor yie mbuo yaac mv mingh muangx ninh, mv gan ninh mingh muangx. Liuz nor mbuox ninh goiv hnyouv nzuonx hnangv, mv baac ninh mv goiv hnyouv nzuonx. Nqa'haav ninh gan jienv jauv mingh, dorh jienv ninh hmuangv doic, dorh jienv ninh mbuo jiu-baang mienh i buo buonc gan jienv mingh. Mingh gau nqa'haav ninh mbuo i hmuangv ganh yaac bun nqoi doic mi'aqv, leih jaax mi'aqv. Liuz nor ninh nyei sieqv dorn yaac aengx mingh dorng jaax caux Zong-Guoqv Janx mi'aqv. Liuz aqv, ninh mbuo ih zanc yaac mv maaih zoux leiz-baaix. Liuz nor mv jauv naaiv se ninh mbuo mv maaih gapv zunv doic hnangv mbuo nor zoux leiz-baaix. Ninh mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv online, yiem naaiv Zoom lo haaix nyei, mv baac ninh mbuo bieqc daaih liuz ninh mbuo juangc jienv bun yietc dauh muangx Ging-Sou, njaaux Ging-Sou aqv, gorngv Tin-Hungh nyei jauv, gorngv jienv mingh, gorngv jienv mingh liuz aqv, taux haaix ndau horpc zuqc doqc haaix douc Ging-Sou nor, ninh mbuo yietc zaqc doqc, zorqv wuov nqanx Ging-Sou daaih doqc hnangv. Ninh mbuo mv hnangv ih zanc mbuo mv nor gorngv, O, mv buonv Ging-Sou naaiv mbuox heuc hnyungv, yiem haaix nyungc Ging-Sou, yiem haaix zaang, yiem haaix yiemc, gorngv taux hnangv haaix nor. Ninh mbuo mv hnangv mbuo naaiv gorngv. Ninh mbuo gorngv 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 jienv mingh, taux haaix ndau horpc zuqc doqc haaix ndau nor, yietc zaqc zorqv wuov nqanx Ging-Sou daaih doqc hnangv. Ninh mbuo mv gorngv zaang, mv gorngv yiemc, mv gorngv Ging-Sou nyei mbuox bun mbuo hiuv. Hnangv nor ninh mbuo njaaux Ging-Sou nyei jauv se hnangv nor njaaux. Liuz ninh mbuo yaac mv maaih gapv doic zoux leiz-baaix aqv. Liuz gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei biauv zoux leiz-baaix hnangv. Naaiv se ninh mbuo zoux nyei gong se hnangv nor. Liuz ih zanc yiem yie mbuo Laauh Guoqv se gauh camv jiex dongh guanh aqv. Bieqc daaih liuz nor zoux bun jiu-baang lunc camv, zoux bun jiu-baang waaic camv, bun mienh mingh dorngc. Liuz yie oix zorqv deix Ging-Sou dongh wuov ninh mbuo longc baeng bun mbuo caux jienv ninh mbuo mingh nduov mbuo, nduov duqv zuqc mbuo nyei jauv se ninh mbuo longc mbuo nyei Ging-Sou. Se ninh mbuo nyei Ging-Sou maaih camv nyei lorqc. Ninh mbuo nyei njaaux Ging-Sou nyei jauv fai ninh mbuo nyei บทเรียน fai ninh mbuo njaaux nyei leiz naaic, yie zorqv daaih maaih camv nyei, mv baac mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziangh hoc haih maaih gaux gorngv duqv nzengc mv deix Ging-Sou fai mv nzengc. Liuz nor, mv baac yie oix bun mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv se mbuo oix zuqc mbungh nyei, mbuo oix hiuv duqv gorngv ninh mbuo baeng mbuo nyei jauv se maaih i nyungc. Da'yietv nyungc se ninh mbuo dorh taux da'nyeic wuov Matv^taai Sou da'7 zaang 21 taux 23 yiemc. Yesu gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aac, Ziouv, wuov deix mv zeiz dauh dauh duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh se dongh ei jienv tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix hnangv. Naaiv se benx daauh yiemc Ging-Sou dongh wuov ninh mbuo daaih baeng mbuo sienx Yesu nyei mienh. caux jienv ninh mbuo, gan ninh mbuo, weic bun dongh wuov mv hiuv duqv Ging-Sou longx nyei mienh caux ninh mbuo mingh. Liuz yaac yiem gorn naaiv ninh mbuo gorngv naaiv se horpc nyei. Da'nyeic wuov mbuo njaaux Ging-Sou nyei mienh nzunc baav mbuo yaac hnangv nor longc njaaux nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv nyei mienh nor, mbuo yiem gorn naaiv mbuo haiz zuqc nyei liuz mbuo za'naaic gan ninh mbuo mi'aqv, caux ninh mbuo mi'aqv. Mv baac mingh hitv deix nor mv zuqc mi'aqv. Liuz, naaiv se benx daauh yiemc Ging-Sou ninh mbuo longc baeng mbuo se dongh naaiv Matv^taai Sou da'7 zaang 21 taux 23 yiemc naaiv. Liuz ninh mbuo benx waac-naaic naaic mbuo gorngv, hnangv naaic, tin-dorngh Diex nyei eix se haaix nyungc? Ninh mbuo zorqv naaiv deix i yiemc buo yiemc Ging-Sou daaih bun mbuo liuz nor, ninh mbuo naaic mbuo, naaic gaax mbuo, da'nyeic wuov, hnangv naaic meih hiuv duqv nyei fai tin-dorngh Diex nyei eix se haaix nyungc? Oix mbuo hnangv haaix nor zoux? Hnangv haaix nor zoux cingx daaih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv? Ging-Sou gorngv dongh ei tin-dorngh Diex nyei eix zoux nyei mienh cingx daaih duqv bieqc. Yietc zungv sienx Yesu camv nyei mv baac mv zeiz dauh dauh duqv bieqc. Duqv bieqc nyei mienh ei tin-dorngh Diex nyei eix wuov deix hnangv. Liuz tin-dorngh Diex nyei eix oix mbuo hnangv haaix nor zoux? Liuz ninh mbuo zorqv yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'4 zaang da'3 yiemc wuov, Ging-Sou gorngv, tin-dorngh Diex nyei eix se oix mbuo cing-nzengc simv nqoi qienx nyei sic fai simv nqoi buangh liouh nyei jauv. Naaiv se benx Ging-Sou yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'4 zaang da'3 yiemc wuov, ninh mbuo gorngv tin-dorngh Diex nyei eix se dongh naaiv, oix mbuo oix zuqc hnangv nor. Naaiv yaac zien nyei, zeiz nyei, Ging-Sou hnangv nor gorngv. Mv baac yiem gorn naaiv zuqc nyei oc, mv baac hitv deix dueiv wuov nor dorh mbuo mingh dorngc. Liuz aqv, aengx mingh taux Lewi Sou 11 zaang 45 yiemc wuov, Tin-Hungh gorngv, meih mbuo oix zuqc cing-nzengc weic zuqc yie se cing-nzengc nyei. Naaiv se yiem Ging-Sou loz ngaengc waac. Lewi Sou 11 zaang 45 yiemc wuov, naaiv ninh mbuo dorh daaih nduov mbuo nyei Ging-Sou dorh daaih baeng mbuo gan ninh mbuo. Liuz aengx mingh Hipv^lu Sou 12 zaang 14 yiemc wuov ninh gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv caux zuangx mienh horpc fiem dongh eix nyei yiem, yaac oix zuqc longc hnyouv zoux cing-nzengc nyei mienh, weic zuqc haaix dauh maiv cing-nzengc maiv haih duqv buatc Tin-Hungh. Naaiv tin-dorngh Diex nyei eix dongh naaiv ninh mbuo zorqv daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 21 taux 23 wuov, Yesu gorngv tin-dorngh Diex nyei eix. Tin-dorngh Diex nyei eix se haaix nyungc? Liuz ninh mbuo zorqv mv deix Ging-Sou daaih bun mbuo buatc gorngv tin-dorngh Diex nyei eix se dongh naaiv hnangv naaiv, oix mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc nyei. Liuz Hipv^lu Sou oix mbuo horpc fiem dongh eix nyei maaih cing-nzengc nyei hnyouv, liuz mbuo cingx daaih haih duqv buatc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv maaih cing-nzengc nyei hnyouv, mbuo mv zoux cing-nzengc, mbuo mv duqv buatc Tin-Hungh. Naaiv Ging-Sou yaac gorngv daaih zeiz nyei hnangv nor, zien nyei. Liuz, aengx mingh taux Laauc Yaangh Sou 21 zaang 27 yiemc wuov ninh gorngv, dongh zoux laih hlopv nyei sic fai zoux maiv benx nyei sic hnangv juv nor, yiem ga'nyiec ziqc zingh zoux maiv benx nyei sic caux gorngv-baeqc nyei mienh yietc zungv naaiv deix se da'nyeic wuov mv duqv yiem da'nyeic wuov cing-nzengc nyei zingh fai mv duqv bieqc cing-nzengc nyei zingh. Kungx dongh maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan wuov deix duqv bieqc hnangv. Naaiv se ninh mbuo gorngv tin-dorngh Diex nyei eix, se ninh mbuo dorh mv deix Ging-Sou daaih caux maaih camv nyei gorngv jienv mingh. Liuz aqv, yiem Yo^han Sou da'8 zaang 34 taux 35 yiemc wuov, Ziouv Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh zoux zuiz, wuov dauh se benx zuiz nyei nouh. Ninh maiv haih duqv caux biauv-ziouv yietc liuz yiem. Kungx dongh ninh nyei cien dorn hnangv duqv caux biauv-ziouv yietc liuz yiem. Naaiv se gorngv taux mbuo zoux zuiz nor, mbuo benx laih hlopv nyei mienh nor, mbuo mv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Liuz mbuo zuqc cing-nzengc cingx daaih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv se ninh mbuo gorngv taux zorqv yiem Matv^taai Sou da'7 zaang wuov gorngv jienv daaih. Liuz naaiv se benx daauh kang ninh mbuo baeng mbuo mingh gan ninh mbuo nyei Ging-Sou. Ninh mbuo longc zuqc nzengc hnangv mbuo njaaux nzunc baav mbuo benx fin-saeng, mbuo zien sienx Yesu nyei mienh, mbuo yaac hnangv nor njaaux nyei. Mbuo yaac buatc gorngv tin-dorngh Diex nyei eix yaac hnangv nor nyei, oix mbuo cing-nzengc, mbuo cing-nzengc mbuo cingx daaih duqv buatc Tin-Hungh, mbuo cing-nzengc mbuo cingx daaih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Se gorngv mbuo sienx Yesu mv baac mbuo zoux zuiz, mbuo laih hlopv, mbuo maiv cing-nzengc nor, mbuo yaac mv haih duqv buatc Tin-Hungh fai mbuo mv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv se ninh mbuo dorh daaih benx waac-naaic naaic mbuo. Liuz ninh mbuo dorh daaih dau ninh mbuo naaic nyei waac-naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc benx nyungc mienh. Naaiv se ninh mbuo longc baeng mbuo nyei Ging-Sou oc, mienh muoz-doic. Da'nyeic wuov, naaiv se daaih doix mbuo nyei hnangv mbuo nyei. Mv baac mv nzunc aeqv, mingh taux ninh mbuo gorngv taux Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc nyei jauv. Gorngv taux Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc se ninh mbuo longc yiem Da'nyeic Yo^han Sou da'1 zaang da'7 yiemc wuov. Ninh mbuo gorngv, Ging-Sou gorngv, maaih nduov mienh nyei mienh camv nyei cuotv mingh youh lungh ndiev, ninh mbuo maiv nyiemc Yesu Giduc njiec daaih benx dauh baamh mienh. Naaiv nyungc mienh se kungx nduov mienh hnangv yaac zoux Giduc nyei win-wangv. Naaiv weic zuqc ninh mbuo gorngv Yesu Giduc ih zanc njiec baamh gen daaih. Yesu Giduc aengx njiec daaih benx nzunc baamh mienh. Yesu Giduc njiec daaih benx dauh pou-tong nyei mienh yiem naaiv baamh gen, hnangv mbuo ih zanc mv nor. Hnangv mbuo ih zanc mv nor benx pou-tong nyei mienh, maaih orv maaih nziaamv, hnangv mbuo yiem, hnangv mbuo nyanc, hnangv ih zanc mbuo mv nor. Ninh mbuo gorngv Yesu Giduc daaih daaih, ih zanc yiem jienv naaiv baamh gen aqv. Yesu daaih taux daaih. Liuz aqv, se gorngv haaix dauh mv nyiemc gorngv Yesu Giduc njiec naaiv baamh gen aengx benx nzunc baamh mienh nor, wuov dauh benx Giduc nyei win-wangv. Ninh mbuo mbienv Ging-Sou nyei eix leiz oc, mv nzunc mbuo buatc dongh wuov jiez gorn bieqc dorngc nyei jauv aqv. Jiez gorn dorh mbuo mingh dorngc aqv, se gorngv taux Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc nyei jauv. Liuz mbuo buatc jiez gorn dorh mbuo mingh dorngc. Zien-zien mv deix Ging-Sou nor gorngv taux gorngv mbuo mv nyiemc Yesu Giduc njiec naaiv baamh gen benx dauh baamh mienh, se dongh Yesu njiec daauh nzunc teix mbuo nyei zuiz wuov. Mv baac ninh mbuo mv zeiz ndo wuov dorh mbuo mangc mingh diuh jauv. Ninh mbuo dorh mbuo mangc gorngv ih zanc Yesu njiec baamh gen daaih benx dauh baamh mienh cuotv seix benx dauh m'sieqv dorn fai Yesu yaac dorng jaa yiem naaiv baamh gen hnangv mbuo baamh mienh mv nor, yiem hnangv mbuo mv nor. Haaix dauh mv nyiemc Yesu hnangv nor nor, wuov dauh benx Giduc nyei win-wangv. Ninh mbuo mborqv mingh mv diuc eix leiz, ninh mbuo dorh Ging-Sou gorngv mingh mv diuc eix leiz. Naaiv se ninh mbuo jiez gorn dorh mbuo mingh dorngc aqv. Liuz yiem Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'2 taux da'3 yiemc ninh gorngv, haaix dauh nyiemc Yesu Giduc njiec daaih benx dauh baamh mienh, wuov dauh maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh. Da'3 yiemc ninh gorngv, mv baac haaix dauh maiv nyiemc Yesu, wuov dauh maiv maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh. Se ninh maaih nyei se yiem Giduc nyei win-wangv nyei mienv. Meih haiz gorngv wuov dauh win-wangv oix daaih, ninh zungv daaih yiem jienv naaiv baamh gen aqv. Zien-zien nor, mv yiemc Ging-Sou naaiv gorngv zuqc ninh mbuo, mv baac ninh mbuo dorh daaih gorngv benx mbuo. Mbuo ih zanc sienx naaiv se hnangv naaiv yiemc Ging-Sou gorngv nor, mbuo se mv nyiemc Yesu njiec daaih yiem naaiv baamh gen ih zanc norm ziangh hoc. Se mv yiemc Ging-Sou naaiv se gorngv zuqc mbuo, mbuo se benx Giduc nyei win-wangv. Se ninh mbuo se benx dongh wuov zuqc wuov dauh, ninh mbuo dorh mbuo hnangv nor mingh dorngc, ninh mbuo hnangv nor porv mengh Ging-Sou bun mbuo. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv Ging-Sou ninh gorngv mingh haaix diuc jauv, hnangv haaix nor maaih haaix diuc eix leiz. Hnangv a'jang deix nyei wuov Yaac Fuqv Fin-Saeng yaac gorngv taux mv deix Ging-Sou. Naaiv se benx ninh mbuo dorh mbuo mingh dorngc nyei jauv se hnangv nor. Liuz aengx borqv jienv mingh ninh mbuo longc nyei Ging-Sou. Matv^taai Sou 24 zaang 37 yiemc, Yesu gorngv ninh daaih wuov zanc yaac hnangv Noyaa nyei lungh ndiev nor. Weic zuqc Noyaa nyei lungh ndiev, Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv taux Noyaa lungh ndiev dongh wuom yiemx nyei ziangh hoc, wuom yiemx wuov hnoi naaic, mienh nyanc yaac hopv, bungx sieqv, gorngv auv, zoux cing-jaa, maaiz maaic, zoux ziex nyungc liemh mv jangx zuqc gorngv ninh mbuo oix zuqc wuom yiemx, mv baac liemh zeih wuom hlo yiemx naaiv lungh ndiev zorqv ninh mbuo guaatv mingh nzengc. Liuz aqv, maaih mv deix sic ninh mbuo gorngv ih zanc nyei ziangh hoc m'daaih hnangv nor. M'daaih hnangv nor, Yesu daaih taux daaih mv baac mbuo zungv liemh mv hiuv. Mbuo m'daaih zoux mbuo nyei, nyanc mbuo nyei, yiem mbuo nyei, zien-zien Yesu zungv yiem jienv naaiv baamh gen aqv, mv baac mbuo mv zipv ninh, mbuo mv sienx ninh, mbuo mv hiuv duqv ninh. Naaiv se ninh mbuo mbienv Ging-Sou nduov mbuo mingh dorngc hnangv nor. Liuz aengx Matv^taai Sou 24 zaang 27 yiemc wuov, Yesu gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih wuov zanc hnangv borngz mba'lingc nor, nziapc dangh yiem dong bung mingh taux bai bung. Dongh naaiv aqv, ninh mbuo gorngv longc, aengx longc mv yiemc Ging-Sou daaih gorngv Yesu njiec baamh gen se hnangv nor. Weic zuqc naaiv yiemc Ging-Sou se dongh mbuo sienx zien nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv Yesu dorng dorng beiv taux gorngv ninh daaih nyei jauv naaic ndongc mba'lingc siepv, ninh daaih ziangh hoc naaic ndongc mba'lingc siepv. Mv zeiz gorngv Yesu ninh daaih naaic se oix daaih yiem dong bung aeqv, ndeic nyei wuov mingh taux zoux jienv ninh nyei gong aengx mingh taux fai bung, ninh aengx njiec naaiv baamh gen daaih, yiem dong bung maengx ninh cuotv seix njiec naaiv baamh gen daaih, liuz aengx zoux jienv ninh nyei gong mingh taux fai bung. Se mv zeiz hnangv naaic. Mv baac dongh mv jauv naaiv nor ninh mbuo porv mengh Ging-Sou gorngv hnangv naaic. Yesu se yiem dong bung maengx cuotv seix. Ih zanc Yesu yiem jienv naaiv baamh gen nyei. Yesu yiem dong bung maengx cuotv seix liuz aeqv, oix zoux jienv ninh nyei gong mingh taux fai bung, mingh taux mba'hnoi ndortv maengx. Yiem mba'hnoi cuotv maengx zoux jienv ninh gong mingh taux mba'hnoi ndortv maengx. Naaiv ninh mbuo porv mengh Ging-Sou hnangv nor. Mv baac mbuo mangc buatc Ging-Sou nor, gorngv taux gorngv Yesu dorngx dorngx gorngv taux ninh daaih nyei jauv ndongc naaic siepv, yiem dong bung njapc dangh mv baac aengx mingh taux fai bung mi'aqv. Eix leiz se Yesu daaih nyei jauv naaic ndongc naaic siepv. Mv zeiz gorngv Yesu oix yiem dong bung daaih njiec naaiv baamh gen, aengx yiem naaiv baamh gen zoux ninh gong, se mv zeiz hnangv naaic. Liuz yiem Lugaa Sou 17 zaang 24, Yesu gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih hnangv mba'lingc nor, njapc dangh yiem naaiv bung lungh gorn mingh taux wuov bung lungh gorn. Ninh mbuo gorngv Yesu se dorngx dorngx zoux ninh gong yiem naaiv lungh ndiev. Ih zanc ninh youh jienv mingh, oix mingh gormx naaiv lungh ndiev norm-norm dorngx, hnangv naaiv yiemc Ging-Sou gorngv nor. Liuz hnangv naaic, naaiv se benx deix nyei wuov dong bung maengc nyei mba'lingc. Liuz hnangv naaic, ninh mbuo yaac sienx Yesu nyei oc. Ninh mbuo sienx Yesu, mv baac ninh mbuo sienx gorngv Yesu ih zanc yiem jienv naaiv baamh gen nyei, benx dauh baamh mienh hnangv mbuo nor, mv maaih haaix dauh hiuv duqv ninh. Mv baac ninh yiem jienv naaiv baamh gen nyei, ninh mbuo hnangv nor sienx jauv naaiv. Liuz hnangv naaic, mbuo oix zuqc faix fim. Liuz zien nor ninh mbuo yaac gorngv jienv mingh camv nyei. Ging-Sou yiem naaiv camv gorx, ninh mbuo bun daaih nyei Ging-Sou, Matv^taai Sou 24 zaang gorngv taux Yesu daaih naaiv baamh gen. Yesu gorngv ninh daaih naaiv baamh gen, dongh ninh oix daaih wuov zanc maaih mborqv domh jaax, maaih ndau dongz, maaih norm guoqv caux norm guoqv mborqv jaax, maaih naaiv baamh gen maaih ziex nyungc sic cuotv daaih. Baamh mienh maiv hnamv jaax, baamh mienh hnyouv namx tuix bouc. Mv deix Ging-Sou ninh mbuo zorqv nzengc daaih yiem naaiv. Liuz ninh mbuo gorngv ih zanc norm ziangh hoc naaiv Yesu njiec baamh gen, Yesu yiem jienv naaiv baamh gen aqv. Yesu dorh mv deix jauv daaih siemv baamh gen. Yesu daaih taux yiem jienv naaiv baamh gen, Yesu longc mv deix jauv daaih siemv baamh gen. Yesu dorh wuon-baengc, Yesu dorh domh nziaaux, Yesu dorh mborqv domh jaax nyei sic, Yesu dorh ziex nyungc wuom guaatv nyei jauv, dorh ziex nyungc daaih siemv mbuo baamh mienh ih zanc naaiv. Yesu longc mv deix jauv daaih yiem naaiv baamh gen siemv mbuo baamh mienh nyei zuiz. Liuz haaix dauh goiv hnyouv sienx Yesu, wuov dauh ninh nzuonx seix nyei ziangh hoc ziouc duqv mingh tin-dorngh. Yesu mv maaih aengx daaih nzunc hnangv mbuo haiz Ging-Sou gorngv Yesu hinc cuotv wuov ndaamv-lungh naaic, ninh mbuo mv sienx hnangv naaic. Ninh mbuo gorngv Yesu, se gorngv Yesu daaih naaic, Yesu hinc cuotv ndaamv-lungh maaih qaqv maaih hatc maaz nyei daaih nor, baamh mienh maaih haaix dauh daaih aengx gaamv duqv mv nyiemc Yesu? Liuz mouz dauh mienh zungv oix nyiemc Yesu. Mv baac mbuo buatc Ging-Sou gorngv taux gorngv Yesu daaih naaic, mienh maiv nyiemc ninh, mienh maiv zipv ninh, mienh maiv muangx ninh. Liuz hnangv naaic ih zanc norm ziangh hoc se dongh Yesu daaih ziangh hoc aqv, maaih mienh camv nyei mv muangx ninh, mv zipv ninh. Liuz hnangv naaic, ninh mbuo mv sienx gorngv Yesu aengx daaih hinc cuotv yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv naaic, naaiv se benx ninh mbuo zorqv daaih nyei Ging-Sou. Yie hnamv daaih yie mv maaih qangx haih gorngv duqv nzengc mv deix Ging-Sou bun mbuo muangx naaiv. Yie gorngv deix yiem naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei mouz deic, ninh mbuo nduov mbuo nyei jauv hnangv haaix nor nduov hnangv. Liuz hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo ih zanc ninh mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo njaaux nyei jauv se hnangv nor, mbuo zuqc faix fim. Se gorngv mbuo haiz mv jauv mienh hnangv nor nor, mbuo oix zuqc faix fim. Se gorngv haiz ninh mbuo yietv njaaux Ging-Sou, gorngv taux dorh mv deix Ging-Sou daaih njaaux mbuo fai baeng mbuo gorngv taux Yesu ih zanc daaih taux daaih, Yesu yiem jienv naaiv baamh gen, Yesu benx m'sieqv dorn fai Yesu benx dauh baamh mienh, benx mbuo pou-tong mienh hnangv mbuo nor, mv maaih haaix dauh hiuv duqv ninh nor, mbuo oix zuqc faix fim dongh naaic aqv. Liuz aengx caux ninh mbuo mv jauv naaic, ninh mbuo mv maaih gapv doic zoux leiz-baaix. Mv maaih gapv doic zoux leiz-baaix. Se gorngv mbuo yietv buangh zuqc ninh mbuo, ninh mbuo hnangv nor njaaux nor, mbuo oix zuqc faix fim, weic zuqc yiem yie mbuo naaiv maaih ziex jauv benx Zong-Guoqv nyei janx, ninh mbuo cuotv daaih, ninh mbuo njaaux daaih taux yie mbuo nyei jiu-baang, daaih buangh yie mbuo, daaih bieqc caux yie mbuo zoux leiz-baaix. Ziex nzunc ninh mbuo daaih naaic, maaih deix ninh mbuo longc ziex diuc za'eix, maaih deix ninh mbuo, maaih dauh ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, liuz ninh mbuo daaih buangh mbuo liuz nor, hitv deix ninh mbuo aengx dorh dauh ninh mbuo nyei mienh, dongh wuov daaih sienx nyei, mv baac ninh mbuo dorh daaih nduov mbuo gorngv, O, mv dauh naaiv ninh mv baac hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv daaih lauh aqv, mv baac ninh mv gaengh duqv sienx. Ninh mv baac oix sienx nyei, heuc mbuo dorh ninh sienx. Liuz nor, mbuo dorh ninh sienx Yesu liuz nor, ninh mbuo ziouc daaih longc mv diuh jauv daaih baeng mbuo, nitv mbuo gorngv ninh mbuo zuqc daaih hoqc Ging-Sou caux mbuo lo haaix hnangv nor, baeng mbuo caux ninh mbuo zuoqc. Liuz nor maaih lorz qangx zorqv mbuo gan ninh mbuo hnangv nor. Yie mbuo naaiv ninh mbuo bieqc daaih hnangv nor zoux. Maaih dauh jiu-baang mienh gox yiem yie mbuo naaiv benx jiu-baang mienh gox, ninh yaac hiuv duqv Zong-Guoqv waac longx nyei, buangh mv deix Janx-Kaeqv. Liuz nor ninh mbuo dorh mingh caux ninh mbuo jiu tong, mingh taux ninh mbuo i muoz, mingh taux liuz nor mv deix Janx naaiv dorh bieqc gu'nyuoz biauv, mingh wuonx jienv yiem gu'nyuoz biauv, mv bun ninh mbuo cuotv. Liuz dorh mv deix Ging-Sou daaih njaaux ninh mbuo, oix mbuo laengz waac laengz nzuih gorngv ninh mbuo njaaux nyei jauv naaic zuqc zeiz, laengz gan ninh mbuo, laengz muangx ninh mbuo, laengz caux ninh mbuo sienx. Liuz ninh mbuo cingx daaih bungx cuotv. Se gorngv mv zeiz hnangv nor nor, ninh mbuo mv bungx mbuo cuotv. Ninh mbuo bangv jienv gaengh, ninh mbuo dangv jienv jauv, liemh mbuo cuotv mingh jaiv buoz ninh mbuo zungv mv bun mingh. yiem yie mbuo naaiv jiu-baang mienh gox ninh mbuo dorh mingh wuonx i hnoi zuqc mv deix Janx-Kaeqv, dorh mingh wuonx i hnoi dongh mv jauv Janx naaiv. Wuonx i hnoi daauh dangh ninh mbuo buatc mv horpc Ging-Sou liuz ninh mbuo caux jienv caengx caux jienv nzaeng. Nzaeng gau nqa'haav mangc daaih mv zeiz siec. Se gorngv ninh mbuo mv laengz nzuih nor, mv deix Janx mv bungx ninh mbuo cuotv, nziex haih zoux haaix nyungc bun ninh mbuo. Liuz nor ninh mbuo cingx daaih muangx Janx gorngv aeqv, zeiz nyei, zeiz nyei, hnangv nor hnangv nor liuz, nduov Janx bungx hnyouv ninh mbuo liuz, Janx cingx daaih bungx ninh mbuo cuotv. Ninh mbuo zuqc Janx wuonx i hnoi liuz ninh mbuo cuotv daaih liuz ninh mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv mv deix naaiv se benx jaav nyei. Liuz hnangv naaic se mbuox mienh muoz-doic, se gorngv yiem naaiv Janx-Laauv nyei Janx nor hnamv daaih ninh mbuo yaac mv nangc gaamv hnangv nor zoux, mv baac Janx-Kaeqv nor ninh mbuo benx, ninh mbuo cuotv duqv nzuih maaz ninh mbuo yaac maaih daamv nyei, daamv hlo nyei, ninh mbuo za'gengh zoux nyei. Liuz hnangv naaic mbuo yaac oix zuqc faix fim. Naaiv se benx ninh mbuo dorh daaih nduov mbuo, baeng mbuo nyei Ging-Sou. Liuz nor yie oix dorh mienh muoz-doic mingh mangc deix Ging-Sou gorngv taux gorngv Yesu hnangv haaix nor daaih. Gorngv taux Yesu daaih da'nyeic nzunc naaic hnangv haaix nor daaih, bun mbuo mangc taux deix Ging-Sou. Se yiem naaiv Matv^taai Sou, Matv^taai Sou 24 zaang da'4 da'5 yiemc. Naaiv benx Yesu ganh gorngv nyei waac. Yesu gorngv, Yesu dau, Oix zuqc faix fim, maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Maaih mienh camv nyei oix longc yie nyei mbuox daaih gorngv, Yie se dongh Giduc wuov dauh aqv. Ninh mbuo ziouc nduov mienh camv. Naaiv mbuo buatc Yesu gorngv nyei waac. Yesu gorngv taux ih zanc mbuo buatc dongh mv jauv aqv. Ninh mbuo gorngv, Yesu Giduc daaih daaih, daaih yiem jienv naaiv baamh gen aqv. Ninh mbuo yaac gorngv, Yie se dongh Giduc wuov dauh, yie daaih taux daaih. Liuz nor longc mv diuh za'eix nduov mbuo, oix bun mbuo caux jienv ninh mbuo ndortv. Liuz nor aengx mingh da'nyeic kang Ging-Sou mbuo buatc Yesu hnangv haaix nor gorngv mbuox mbuo, dongh a'jang bun liemh fin-saeng doqc wuov deix Ging-Sou, mv baac yie aengx doqc nzunc bun mbuo hiuv duqv gorngv Yesu hnangv haaix nor gorngv. Matv^taai Sou 24 zaang 23 yiemc mingh taux 28 yiemc. Naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv, Wuov zanc se gorngv haaix dauh mbuox meih mbuo, Mangc gaax, Giduc yiem naaiv, fai Giduc yiem wuov, maiv dungx sienx. Weic zuqc maaih mienh gorngv ninh mbuo zoux Giduc, mv baac jaav nyei. Aengx maaih jaav douc waac mienh oix cuotv daaih. Ninh mbuo oix zoux domh njang-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic nduov mienh. Se gorngv haih nduov duqv zuqc nor, ninh mbuo oix liemh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh nduov. Muangx oc. Naaiv deix sic maiv gaengh cuotv, yie jaa-ndaangc mbuox ziangx meih mbuo. Yesu cau fiem taux mbuo dauh dauh sienx ninh nyei mienh. Ninh hiuv duqv ndaangc, hiuv duqv longx gorngv oix maaih haaix nyungc sic cuotv, oix maaih mv jauv mienh cuotv daaih hnangv naaiv nduov mbuo. Se Saadaan oix zoux ninh nyei gong yiem naaiv setv mueiz nyei hnoi. Saadaan ninh oix dorh jaav douc waac mienh daaih ndaangc weic nduov mbuo, weic bun mbuo ndortv, weic bun mbuo caux ninh mbuo gan ninh mbuo liuz, aav dangh Yesu nqa'haav daaih taux mbuo za'naanc hiatv nyanc, mbuo mv duqv njoux. Liuz nor Yesu cau fiem caux mbuo, liuz Yesu cingx daaih hnangv nor jaa-ndaangc mbuox ziangx mbuo. Yesu gorngv, Mv deix sic mv gaengh cuotv, mv baac yie jaa-ndaangc mbuox ziangx meih mbuo. Maaih mienh oix daaih gorngv Giduc daaih daaih, yie se dongh Giduc, fai Giduc yiem naaiv, Giduc yiem wuov. Mv baac Yesu gorngv mbuox mbuo mv dungx sienx. Hnangv naaic ih zanc mv jauv mienh ninh mbuo gorngv Giduc daaih daaih, hnangv naaic mbuo zuqc faix fim, mbuo mv dungx sienx. Mbuo mangc Ging-Sou gorngv Giduc se maiv gaengh daaih, ih zanc mbuo corc oix zuqc zuov jienv nyei. Liuz, Lugaa Sou 21 zaang 28 yiemc wuov, Yesu yaac gorngv, Buatc naaiv deix sic cuotv nor, heuc mbuo cau hmien mangc jienv lungh, weic zuqc zuoqc mbuo nyei ziangh hoc taux baav aqv. Naaiv se benx Yesu gorngv nyei waac. Yesu gorngv, mbuo buatc naaiv baamh gen cuotv nyei sic hnangv ih zanc naaiv maaih ziex nyungc sic cuotv nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Yesu daaih nyei hnoi taux baav aqv. Yesu gorngv, hnangv sieqv dorn jiez gorn mun gu'nguaaz, mbuo maaih gu'nguaaz nyei mienh nor, haiz gu'nguaaz yietv mun nor ziouc hiuv duqv gorngv mv lauh mbuo ziouc yungz aqv. Fai maaih deix yaac mv mun lauh, maaih deix se mun lauh deix nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv yietv mun nor ninh zungv ndongc haaix taux yungz nyei ziangh hoc aqv. Liuz nor, Yesu gorngv mbuo buatc baamh gen cuotv deix sic nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh zuoqc mbuo nyei hnoi taux baav aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc cau hmien mangc jienv gu'nguaaz lungh. Mv norm dorngx naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv, Yesu ih zanc mv jauv naaiv ninh mbuo gorngv Yesu njiec baamh gen daaih, Yesu yiem naaiv baamh gen. Mv baac Yesu gorngv mbuo zuqc cau hmien mangc gu'nguaaz lungh. Zoux hnyouv mbuo zuqc mangc gu'nguaaz lungh weic zuqc Yesu ninh oix hinc cuotv yiem gu'nguaaz lungh. Liuz mbuo cau hmien zuov jienv mangc jienv Yesu ninh yietv hinc cuotv wuov zanc, mbuo ziouc duqv zipv mingh, mbuo ziouc duqv zuoqc mingh. Hnangv naaic Yesu ninh mv njiec naaiv baamh gen. Ninh mv njiec daaih yiem naaiv fai yiem wuov bun mbuo aengx buatc, fai gorngv ninh yiem naaiv yiem wuov heuc mbuo zuqc mingh lorz, zuqc mingh mangc, se mbuo mv zuqc mingh. Hnangv naaic mbuo buatc Yesu gorngv mbuox mbuo nyei jauv se mengh nyei bun mbuo hiuv taux naaic. Liuz nor aengx maaih yietc kang Ging-Sou bun mbuo mangc gorngv Yesu hnangv, Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv mbuox mbuo oix zuqc baix fim taux jauv mienh. Yiem Da'nyeic Zeiv Te^saa^lo^ni^gaa Ging-Sou, Da'nyeic Zeiv Te^saa^lo^ni^gaa Ging-Sou da'nyeic zaang da'nyeic taux da'feix yiemc mbuo buatc naaiv deix nyei wuov Baulo gorngv mengh nyei mv deix jauv bun mbuo hiuv, bun mbuo buatc. Ninh gorngv, maiv dungx hnyouv huaang, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv lunc, weic zuqc maaih deix mienh gorngv Ziouv daaih nyei hnoi taux liuz aqv. Maiv gunv maaih mienh gorngv Singx Lingh bun yie mbuo douc waac fai zunh daaih gorngv fai fiev fienx hnangv naaiv nor gorngv, maiv dungx bun haaix dauh longc haaix nyungc za'eix nduov meih mbuo. Wuov norm hnoi maiv gaengh taux, zungv oix zuqc maaih naaiv deix sic cuotv. Mienh oix ngaengc jienv Tin-Hungh yaac maaih baamz leiz-latc wuov dauh hinc cuotv daaih, dongh zungv oix zuqc mietc wuov dauh. Ninh oix ngaengc jienv yaac ceng ganh gauh hlo jiex dongh mienh heuc zienh caux mienh zaangc nyei yietc zungv. Ninh zungv oix zueiz jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz gorngv ninh ganh zoux Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo haiz Ging-Sou gorngv mengh nyei mbuox mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv deix nyei wuov ndaangc Yesu Giduc oix daaih naaic oix maaih baamz leiz-latc wuov dauh cuotv daaih, oix zueiz jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv, se benx da'faam norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Liuz mbuo buatc da'faam norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv cuotv daaih nyei ziangh hoc liuz maaih baamz leiz-latc wuov dauh faaux daaih zueiz jienv nor, mbuo hiuv duqv gorngv Yesu daaih nyei hnoi za'gengh oix taux aqv, dongh norm ziangh hoc. Mv baac ih zanc mbuo buatc da'faam norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv se mv gaengh duqv liepc jiex nor, mbuo caux oix zuqc zuov jienv nyei. Liuz Baulo gorngv heuc mbuo mv dungx muangx mienh longc ziex nyungc za'eix nduov mbuo. Maaih deix gorngv Giduc daaih liuz aqv. Ih zanc mv jauv se gorngv Giduc daaih liuz aqv. Ih zanc Giduc yiem jienv baamh gen nyei. Liuz naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv mv dungx sienx, mv dungx muangx ninh mbuo, mv dungx bun ninh mbuo daaih haaix nyungc za'eix daaih aqv, baac mv dungx muangx ninh mbuo, weic zuqc Giduc se mv gaengh daaih. Ndaangc Giduc oix daaih naaic, oix zuqc maaih baamz leiz-latc wuov dauh cuotv daaih fih hnangv nyei. Daaih ndaangc liuz, ninh oix gorngv ninh zoux Tin-Hungh hlo jiex wuov dauh bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv mingh zueiz jienv. Liuz hnangv naaic cingx daaih Yesu cingx daaih hinc cuotv liuz longc ninh nyei domh qaqv fai biomv ninh nyei maaih hatc maaz nyei qiex jiez daaih mietc dongh zueiz zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov dauh. Hnangv naaic mbuo buatc Ging-Sou gorngv mengh bun mbuo hiuv taux naaiv. Liuz Laauc Yaangh Ging-Sou aengx maaih yietc yiemc Ging-Sou gorngv taux Yesu Giduc hnangv haaix nor daaih. Laauc Yaangh Ging-Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc wuov, bun mbuo aengx mangc yietc i kang Ging-Sou liuz nor mbuo deix nyei wuov yie gorngv nyei jauv se oix dingh njiec orqc. Laauc Yaangh Ging-Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc wuov Ging-Sou gorngv, Mangc maah! Ninh caux jienv mbuonx daaih. Dauh dauh nyei m'zing oix duqv buatc ninh, liemh nzopv ninh wuov deix yaac duqv buatc. Baamh gen nyei maanc fingx yaac oix laaix ninh bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv. Za'gengh oix zuqc hnangv naaic aqv. Aamen. Naaiv mbuo buatc Ging-Sou gorngv mengh nyei gorngv Yesu daaih wuov zanc ninh caux jienv mbuonx daaih fai zueiz jienv mbuonx daaih, ninh oix hinc cuotv yiem wuov ndaamv-lungh hnangv. Ninh mv njiec naaiv baamh gen, ninh mv njiec daaih yiem naaiv fai mv njiec yiem wuov. Liuz hnangv naaic mbuo oix zuqc faix fim, mbuo oix zuqc zuov Yesu Giduc hinc cuotv yiem wuov ndaamv-lungh. Yesu Giduc mv njiec caaiv naaiv baamh gen. Yesu Giduc hinc cuotv yiem wuov ndaamv-lungh hnangv. Liuz ninh ziouc siou mbuo, zuoqc mbuo. Ninh oix zuoqc dongh wuov daic ndaangc wuov deix mienh fai nzuonx seix ndaangc wuov deix mienh, heuc deix mienh yiem biopv ninh nyei dorngx nangh jiez sin daaih. Liuz faaux ndaamv-lungh mingh liuz ninh cingx daaih goiv yienc mbuo ziangh jienv nyei mienh liuz faaux mingh lomh nzoih buangh yiem wuov ndaamv-lungh. Liuz ninh ziouc dorh jienv mbuo faaux tin-dorngh. Naaiv se benx Yesu gorngv nyei waac. Mbuo mangc Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 51 taux 52 yiemc. Ging-Sou gorngv taux bun mbuo buatc nyei jauv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 51 yiemc, ninh gorngv, Muangx longx, yie oix gorngv naaiv deix maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic mbuox meih mbuo. Mbuo maiv zeiz yietc zungv daic, mv baac mbuo oix goiv yienc nzengc. Nzatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, mbuo yietc zungv liemh zeih oix goiv yienc, ndongc nziepv m'zing siepv, weic zuqc nzatc mbui wuov zanc daic mingh nyei mienh ziouc nangh daaih, yietc liuz maiv daic aqv. Mbuo yietc zungv yaac goiv yienc. Naaiv mbuo buatc Ging-Sou gorngv, maaih nzatc nyei qiex mbui wuov zanc liuz Yesu hinc cuotv yiem wuov ndaamv-lungh, Yesu yaac daaih zipv mbuo. Hnangv naaic mbuo mv zeiz yietc zungv daic, mv baac mbuo ziangh jienv nyei mienh mbuo duqv goiv yienc. Se gorngv Yesu daaih haaix zanc nor mbuo ziouc liemh zeih goiv yienc, ndongc nziepv nzunc m'zing wuov siepv. Mv zeiz gorngv ih zanc Yesu daaih taux hnangv jauv naaiv, ninh mbuo gorngv Yesu daaih taux daaih, mv baac mbuo corc yiem jienv naaiv baamh gen nyei. Mbuo corc nyanc mbuo nyei hopv mbuo nyei, mbuo caux zoux mbuo nyei, ih zanc caux yiem jienv hnangv nor. Mv baac gorngv Yesu daaih daaih liuz yaac mv buatc maaih haaix nyungc, mv haiz nzatc nyei qiex mbui, mv buatc maaih haaix nyungc goiv yienc. Hnangv naaic Yesu hnangv haaix nor daaih? Ging-Sou hnangv nor mengh mengh nyei mbuox mbuo. Hnangv naaic tov mbuox mienh muoz-doic, da'nyeic wuov, mbuo mv dungx la'guaih mingh gan jauv fai mv dungx mingh muangx ninh mbuo nduov mbuo, mv dungx la'guaih mingh sienx. Mbuo zuqc faix fim longx, weic zuqc Ging-Sou naaiv deix Ging-Sou naaiv mengh mengh nyei bun mbuo hiuv duqv gorngv Yesu Giduc mv njiec taux naaiv baamh gen aqv. Ninh daaih da'nyeic nzunc, ninh mv njiec taux naaiv baamh gen aqv. Ninh daaih taux ndaamv-lungh hnangv. Ninh daaih goiv yienc mbuo yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh zoux ninh nyei gong hnangv. Ninh mv njiec daaih caaiv naaiv baamh gen. Se gorngv mbuo haiz gorngv Yesu njiec daaih yiem jienv naaiv baamh gen nyei, Yesu daaih nyei hnoi taux daaih nor, mbuo zuqc faix fim aqv. Naaic dongh ih zanc gorngv jienv jaav jauv mienh aqv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc faix fim taux naaiv deix jauv. Liuz aengx maaih yietc nyungc yie oix mbuox mienh muoz-doic se mbuo longc Facebook nyei jauv. Ih zanc se maaih camv nyei, da'nyeic wuov, yiem naaiv Facebook ninh mbuo dongh mv jauv naaiv longc naaiv Facebook lorz mienh. Liuz nor, oix tov mbuox mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ganh mau, mbuo ganh mv maaih qaqv fai mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou longx nor, ndau wuov mbuo buatc mienh tov caux mbuo benx doic fai mbuo ganh bieqc mingh mangc Facebook nyei ziangh hoc mbuo buatc mienh hietv wuov sou-hmien naaic, hietv wuov Facebook nyei fangx naaic, hietv jienv Yesu nyei fangx fai hietv jienv ziepc nzaangc jaax, maaih deix hietv zoux leiz-baaix, maaih deix hietv ba'gi yungh dorn, hietv Yesu caux jienv ba'gi yungh dorn lo haaix. Mv baac mv zeiz gorngv yietc zungv benx zien nyei, weic zuqc naaiv jauv mienh ninh mbuo dorh mv deix fangx daaih nduov mbuo zoux benx hnangv Yesu mienh. Liuz nor nduov mbuo yietv zorqv ninh mbuo daaih benx doic fai ninh mbuo yietv tov mbuo benx doic, mbuo buatc gorngv, ov, naaiv Yesu mienh niaa, hietv Yesu nyei fangx, mbuo zipv benx jienv doic nor, dangh ninh mbuo longc naaiv baeng mbuo. Se gorngv mv zeiz mbuo zien nyei mienh nor, ninh mbuo ziouc longc naaiv baeng mbuo. Hnangv naaic tov mbuox mienh muoz-doic, se gorngv mbuo ganh hiuv duqv gorngv mbuo ganh mau fai mbuo mv hiuv Ging-Sou longx nor, mbuo zorqv dongh wuov mbuo hiuv duqv nyei mienh fai hiuv duqv nyei fin-saeng benx doic hnangv. Liuz mbuo buatc haaix nyungc mienh hietv Yesu nyei fangx yaac baac, hietv ziepc nzaangc jaax baac, hietv haaix nyungc yaac baac, mbuo mv dungx la'guaih zipv benx mbuo nyei doic, weic zuqc naaiv se haih nduov mbuo mingh piatv da'nyeic wuov tin-dorngh guoqv nyei jauv, laaix Facebook fai laaix naaiv mbuo ih zanc nyei lungh ndiev longc nyei jauv. Hnangv naaic tov mbuox mienh muoz-doic mbuo zuqc faix fim yiem naaiv deix jauv. Mv zeiz gorngv dauh dauh zungv zien nzengc. Da'faanh buatc Yesu nyei fangx laaix duqv zien aqv, fai da'faanh buatc korv nqoi Ging-Sou zien aqv, se mv zeiz hnangv naaic. Liuz aengx maaih yietc nyungc jauv mienh naaic ninh mbuo cuotv yiem Facebook lo haaix naaic ninh mbuo nyei fangx naaic zoux daaih mbuo buatc nqaengc nyei, liuz yaac buatc mienh nzueic nyei, da'nyeic wuov zoux leiz-baaix lo haaix fai baaux nzung fai ninh mbuo gapv doic nanv jienv buoz daux gaux fai gapv doic juangc jienv doqc Ging-Sou, fangx nzueic nyei, nqaengc nyei, maaih wuov ninh lungh ndiev nyei fangx nzueic nyei, mbaeqc hnangv benx ธรรมชาติ wuov nyungc nor, mbuo zuqc faix fim aqv. Dongh naaic aqv, naaiv jauv mienh nor ndongc haaix yaac longc nzueic nyei jauv hnangv, mv nzueic nyei jauv naaic ninh mbuo mv longc. Liuz hnangv naaic se orn hnyouv taux mienh muoz-doic yaac bun mienh muoz-doic hiuv duqv gorngv jaav nyei jauv se hnangv haaix nor. Liuz nor se gorngv deix hnangv naaiv mbuox mienh muoz-doic se hnangv nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh Ceng Fei fin-saeng gengh porv mengh duqv muonc yaac zorqv Ging-Sou nyei waac daaih dengv jienv bun mbuo buatc duqv ndutv longx, buatc duqv nqaengc haic oc. Laengz zingh camv. Mienh muoz hnangv jangx Ceng Fei fin-saeng gorngv oc, fai Janx Yunh fin-saeng gorngv nor, bun mbuo oix zuqc mbungh longx. Yiem Facebook nyei ninh mbuo haih daaih nduov mbuo camv nyei. Liuz ih jaax hnoi oc gengh hungh hec zuqc nduov. Mienh muoz aac, se gorngv meih mbuo la'guaih bieqc mingh muangx haaix dauh fai dongh meih mbuo maiv hiuv duqv nyei naaic, meih mbuo oix zuqc zaah dangh, oix zuqc zaah dangh oc. Dongh hnangv a'jang Ceng Fei fin-saeng duqv gorngv nor, hnangv naaic nor mbuo buatc liuz mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo yiem Meiv Guoqv bung mbuo haih naaic oc, naaic yaac fuqv fin-saeng mbuo, guei liemh fin-saeng mbuo, fai maaih ziex dauh fin-saeng, gorngv guei fin-saeng mbuo, longx zingh gorx mbuo maaih camv nyei, meih mbuo naaic dangh ninh mbuo oc. Se gorngv yiem Meiv Guoqv bung oc, meih mbuo naaic dangh naaiv deix fin-saeng. Liuz aeqv, yiem wuov Laauh deic nyei oc, Laauh deic nyei meih mbuo naaic dangh naaiv deix fin-saeng oc, Ceng Fei fin-saeng mbuo fai maaih ziex dauh fin-saeng oc, yiem Laauh deic dongh meih mbuo hiuv duqv nyei naaic dangh ninh mbuo, fai yiem Janx-Zei Guoqv wuov deix yaac naaic dangh wuov deix fin-saeng oc. Yiem hnyangx fin-saeng mbuo gorngv ninh mbuo hnoi njaaux lengc jeiv hnangv naaiv, mbuo zuqc muangx zaah dangh oc. Yiem Taiv deic mv bung yaac maaih mbuo dongh hnyouv gorn, maaih mbuo nyei fin-saeng camv nyei, naaic dangh mbuo dongh hnyouv gorn fai naaic dangh mbuo nyei fin-saeng. Liuz aeqv, se gorngv ka'lengc nyei hnangv a'jang jiez gorn gorngv nor, Ceng Fei fin-saeng gorngv, naaiv deix mienh ninh mbuo daaih naaic ninh mbuo mv zeiz mingh lorz mv sienx nyei mienh, mv baac ninh mbuo hungx jienv sienx nyei mienh daaih lorz. hnangv nor mbungh longx aqv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv nyei fin-saeng, mv zeiz mbuo nyei gorn nyei fin-saeng, mv zeiz mbuo nyei mienh fin-saeng, la'guaih bieqc taux mbuo nyei jiu-baang mbungh longx aqv, gunv cai jienv naanc gorngv, ov, naaiv jaav nyei. Weic zuqc mbuo haaix dauh fin-saeng daaih taux mbuo nyei mienh nyei jiu-baang, Taiv deic fai Janx-Zei fai yiem Laauv deic nor, ninh mbuo daaih fin-saeng naaic, mbuo horpc zuqc hiuv duqv deix nyei nyungc aqv. Se gorngv hiuv nor gunv cai jienv oc. Hnangv nor mienh muoz ziex dauh duqv gorngv daaih orqc. Hnangv naaiv dongh a'jang Ceng Fei fin-saeng gorngv dauh gorngv, Pin Dangc Ziou ninh gorngv, o, naaiv guanh gorngv taux ih zanc Ziouv Yesu yiem dongh bung maengx yiem jienv aqv. Naaiv ninh mbuo gorngv ninh ganh mv baac zuqc nduov jiex nyei nor orqc, ninh ganh nyei sin zuqc nduov jiex nyei nor, ninh ganh buangh jiex nyei. Hnangv jang wuov deix jiu-baang nyei mienh gox zuqc mingh wuonx jienv i hnoi. Mbuo mv dungx zuqc ninh mbuo nduov dongh mingh wuonx zuqc oc. Deix jiex kaeqv naaic, ninh mbuo nyei nzuih naaic gengh ciouv dingc haih zuqc haeqv mbuo nyei orqc. Naaiv dauh ninh gorngv, o, laengz zingh Zanh Yunh fin-saeng orqc, mbuox yie mbuo duqv hiuv oc. Liuz mv daaih gorngv, Zuangx Leiz ninh gorngv, gengh zien, gengh zien oc. Naaiv se benx jaav nyei, jaav leiz nyei jauv orqc. Aqv, laengz zingh fin-saeng mbuo mbuox taux oc. Orqc, a'jang maaih dauh duqv gorngv ndau ninh mbuo nyei Eastern Writing nor orqc, fai duqv gorngv naaiv deix nor. Mienh muoz mbuo zuqc mbungh longx oc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo. Hnangv naaiv nor, yiem a'jang Ceng Fei fin-saeng fai Zanh Yunh fin-saeng gorngv nyei, mangc gaax ganh dauh fin-saeng oix jaa deix, oix tipv deix naaiv deix nyei jauv fai mangc gaax haaix dauh fin-saeng oix juangc jienv jaa deix fai tipv deix. Nor mbuo mingh yiem Laauv deic aengx mingh taux Janx-Zei guoqv oc. Nor Yunh Hnamv fin-saeng aac, mangc gaax lengc jeiv nyei yiem Janx-Zei wuov bung orqc, maaih hnyouv dongh fin-saeng oix box deix bun mbuo mienh muoz oix yiem Janx-Zei guoqv bung oix zuqc mbungh nyei jauv, caux njaaux jaav leiz nyei jauv orqc. Fin-saeng aac, bun ziangh hoc. A'hneiv buangh mienh muoz doic naaiv, mbuo duqv juangc jienv haiz ndau wuov ziex dauh fin-saeng gorngv jiex daaih taux jaav leiz nyei jauv bieqc taux lengc jeiv taux mbuo Iu-Mienh. Mv baac mbuo yaac duqv haiz yaac fuqv fin-saeng, guei-liemh fin-saeng, aengx Zanh Yunh fin-saeng tengx mbuo porv mengh bun mbuo hiuv duqv gorngv, o, jaav leiz norm guoqv nyei lengc jeiv se bieqc naaiv YouTube fai ndau wuov Facebook fai bieqc ndau wuov Zoom hoqc Ging-Sou se gauh camv haic yiem mienh lunx. Yaac mbuox mbuo mienh lunx aac, ndau wuov mbuo bieqc mingh nyei ziangh hoc maaih deix mbuo hoqc Ging-Sou caux ninh mbuo mv baac ninh mbuo njaaux jaav leiz nyei mienh, ninh mbuo dorv Ging-Sou daaih mbaih zungv norm gorngv. Jangx jienv oc, ninh mbuo mbaih, ninh mbuo hoqc deix zuoqc nyei liuz, ninh mbuo hoqc daaih liuz ninh mbuo mbaih jienv liuz, ninh mbuo gorngv nyei waac naaic, gorngv za'naaic bun mbuo mv duqv hnamv, mbuo muangx zuqc, muangx zuqc haiz kuh muangx nor, liuz mbuo za'naaic ndau wuov bieqc hnyouv ninh mbuo mingh. Nor yiem mv bung nor, ninh mbuo zorng-mbenc daaih njaaux jaav nyei jauv se ninh mbuo zorng nyei mienh se mbuo mv hoqc Ging-Sou naaic, mbuo haiz ninh mbuo deix mienh dorh Ging-Sou daaih hnangv jang Zanh Yunh fin-saeng zorqv daaih zoux nyungc zeiv wuov, ninh mbuo dorh yietc kang Ging-Sou daaih aengx zorqv yietc kang daaux jienv daix jienv hnangv nor, lengc jeiv bun mbuo mv hiuv Ging-Sou nyei mienh nor, mbuo gengh zuqc ninh mbuo nduov ziangx aqv. Hnangv naaic nor mbuo zuqc Ging-Sou gengh mbuo zuqc ging jienv hnyouv daux gaux. Liuz maiv dingh liouh nyei daux gaux, hoqc Ging-Sou, Ziouv Tin-Hungh waac liuz haih tengx mbuo. Weic zuqc hiuv duqv gorngv naaiv setv mueiz nyei hnoi, maaih mv deix jaav nyei jauv cuotv. Da'hnangv yiem wuov da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'nyeic yiemc, da'faam yiemc naaiv gorngv, ziangh hoc oix taux, meih mbuo, ziangh hoc oix taux mienh oix ngaengc jienv, ngaengc maiv muangx maaih gorn-buonv nyei doz, kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng camv nyei gorx-youz tengx ninh mbuo normh, bun ninh mbuo oix muangx. Dongh mv deix mienh aqv, ninh mbuo njaaux jaav leiz nyei mienh aqv, ninh mbuo dorh ziex nyungc deix njaaux, dongh njaaux bun mbuo normh haiz muangx jienv, haiz kuh muangx. Mv daan hnangv jang Zanh Yunh fin-saeng gorngv, mv daan kuh muangx, ninh dorh fangx nzueic nyei ziux gan jienv mbuo mangc jienv mingh. Mbuox liuz, o yuv, naaic gengh kuh muangx gau, naaic gengh ndau wuov yaac gau hnangv naaiv nor. Mbuox mbuo gorngv mbuo oix zuqc faix fim. Dongh jang Zanh Yunh fin-saeng gorngv wuov, dongh wuov, dongh bung, se yiem Janx-Kaeqv daaih nor. Liuz naaic yaac taux naaiv Jiex Zei Guoqv daaih, Jiex Guoqv maaih ziex dauh Jiex Zei Guoqv nyei mienh lunx mienh gorngv ninh mbuo duqv buangh jiex. Ih zanc se maaih mv deix baengc nor, ninh mbuo COVID-19 nor, ninh mbuo mv haih daaih, mv baac ninh mbuo njaaux yiem naaic. Ndau wuov YouTube fai ninh mbuo njaaux yiem Facebook Live fai ndau wuov Zoom, ninh mbuo baeng mingh. Jiex daaih naaiv lauh yaac haiz maaih dauh muoc gorngv ninh mbuo baeng mingh bieqc mingh hoc ninh cuotv mingh, ninh mbuo aengx ken bieqc cuotv, aengx ken bieqc nor mbuo lengc jeiv mbuo yiem naaiv Jiex Zei Guoqv mbuo zuqc faix fim. Mbuo yiem naaiv Jiex Zei Guoqv se jaav nyei jauv bieqc naaiv camv haic. Jiez gorn se Yehowa zorng-zengx duqv bieqc taux mbuo naaiv. Ninh mbuo daaux mingh taux ninh mbuo nyunc kouv, nyunc diev kouv mingh taux ninh mbuo zaangc. Ih zanc nor hnangv daaih nor, maaih mv deix baengc ninh mbuo daav longc ga'nyungc zeiz aqv. Ninh mbuo longc wuov, jangx hnangv jangx njaaux yiem YouTube fai Facebook fai ndau wuov yiem Zoom oc. Liuz maaih ndau wuov ngaih Sabatv se leiz-baaix, ninh mbuo longc leiz-baaix luoqc zoux leiz-baaix wuov jauv. Ninh naaiv Jiex Zei Guoqv yaac maaih mienh gan. Liuz zanc nor mienh muoz longc naaiv Facebook camv bieqc caux zoux doic liuz, ninh mbuo aengx baeng mingh nor, yie oix mbuox mbuo mienh, mbuo yiem naaiv Jiex Zei nyei mienh muoz mv gunv gox lunx, se gorngv ninh mbuo oix caux mbuo zoux doic, mbuo oix zuqc zaah mangc dauh mienh naaic se haaix dauh. Mv zeiz nor ninh mbuo dorh mbuo bieqc mingh caux hoqc Ging-Sou. Naaiv deix hoqc Ging-Sou yiem naaic online naaic, hoqc hoqc liuz, o, mbuo baeng bieqc mingh aqv. Za'naaic bieqc gorn duqv taux meih hiuv duqv gorngv ninh mbuo jaav nor meih zungv haih cuotv nyei. Hnangv jangx za'gengh nyei fin-saeng wuov ninh mbuo zungv gorngv deix jiu-baang mienh gox wuov ninh mbuo zungv dorh mingh wuonx aqv. Gorngv meih mv laengz ganh ninh mv cuotv, jaav leiz naaic hnangv naaic. Se gorngv mbuo oix hiuv duqv jaav mv jaav nor, mbuo lengc jeiv naaiv Jiex Zei Guoqv nyei mienh maaih deix mbuo mv hiuv Ging-Sou nor, se gorngv ninh mbuo daaih zunh kuv fienx bun mbuo nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo jaav nor, mbuox ninh mbuo gorngv, yie mbuo sienx Yesu mi'aqv oc. Mbuo zunh ndau laangz wuov maaih mienh camv nyei mv gaengh duqv sienx wuov, mbuo mingh gunv mingh zunh mbuox deix. Ziangx mi'aqv, mbuo mv zuqc caux ninh mbuo gorngv. Mv zeiz nor mbuo gorngv nor mbuo bun qangx ninh mbuo, nduov bun qangx baeng mbuo bieqc. Mv fai hnangv wuov, maaih jauv mienh oc, ih zanc naaiv se mbuo mienh se yiem naaiv Jiex Zei Guoqv yaac maaih aqv. Dongh gorngv benx duqv njoux en nyei jauv, nyiemc sienx Yesu nyiemc nzunc zuiz liuz duqv, gorngv meih aengx nyiemc nzunc zuiz, aengx nyiemc zuiz naaic se mbuo mv bungx Ziouv. Dongh mv deix yaac ninh mbuo yaac zorqv, ninh mbuo yaac longc camv yiemc hnangv za'gengh fin-saeng gorngv nor, ninh mbuo mbenc daaih mbaih daaih, mbaih Ging-Sou daaih mbenc jienv nor, ndau wuov aqc gorngv jienv mingh. Jiex daaih naaiv, hungh jaa oix mv oix ninh mbuo yangh jauv gan dongh wuov nyiemc nzunc zuiz liuz, mv zuqc nyiemc zuiz naaic jauv nor, hungh jaa mingh taux zungv caux gorngv, zungv gorngv hingh, weic zuqc ninh mbuo zungv mbenc daaih aqv. Mbenc caux jienv doix-dekc. Ninh mbuo nyei za'eix se mbenc daaih doix-dekc mienh. Hnangv naaiv nor, tov mbuox mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo oix hoqc sou yiem ndau wuov online fai hoqc yiem, muangx zunh doz waac yiem YouTube fai nor, mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv m'dauh fin-saeng naaic haaix dauh. Ninh se zien nyei fin-saeng fai jaav nyei fin-saeng. Da'hnangv jangx mbuo haiz ziex dauh fin-saeng gorngv ih zanc deix taux setv mueiz nyei hnoi, maaih jaav douc waac mienh, maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng hnangv. Ndau wuov yaac fuqv fin gorngv, ninh mbuo mv zeiz njaaux jaav hnangv, ninh mbuo ganh yaac benx jaav nyei mienh. Yaac mbuox, ndau wuov aqc caux mbuo gorngv jaav nyei mienh ninh mbuo cuotv ninh mbuo yaac mv mbuox gorngv yie mbuo zoux jaav leiz nyei mienh oc. Ninh mbuo hnangv nor mbuox mbuo lorqc. Mv baac se gorngv ninh mbuo hnangv nor mbuox mbuo, mbuo zungv gan mi'aqv. Ninh mbuo cingx daaih longc ziex nyungc za'eix. Deix ninh mbuo hnangv jangx fin-saeng lai mbuo ziex dauh fin-saeng gorngv ninh mbuo fangx ndongc haaix kouv ndongc haaix aqc ninh mbuo mingh nor, oix bun taux mbuo Janx Guoqv nyei mienh muoz-doic mbuo zuqc faix fim. Mbuo nyei houx-dauh mbuo zuqc faix fim taux jaav leiz nyei jauv naaiv gengh zien nyei. Zuov taux mbuo hiuv duqv mbuo zungv bieqc ninh mbuo ndo haic. Wuov nzunc hnoi mbuo oix cuotv, haih cuotv duqv. Liuz maaih nyungc jaav leiz se, naaiv mv hiuv duqv gorngv yiem guoqv maaih mv maaih, mv baac yiem naaiv Jiex Zei Guoqv maaih se, ninh mbuo gorngv Ziouv Tin-Hungh zoux Die oix zuqc maaih Ziouv Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo zorqv baamh mienh nyei njaaux daaih. Se gorngv meih kungx maaih die hnangv, meih mv maaih maa, meih yaac haiz cuotv seix. Dongh mv jauv yaac mbuo oix zuqc faix fim. Mv jauv naaiv mbuo maaih nyaanh nyei nor, ninh mbuo mingh taux haaix ninh mbuo biauv daaih yiem jienv wuov liuz zipv mienh mingh caux ninh mbuo hoqc nor, ndau wuov tov mbuox mbuo jiex zei mienh, se gorngv mbuo haaix dauh dongh muangx jienv dienx taaih mienh, mbuo zuqc mv deix caux mv deix hoqc Ging-Sou mi'aqv. Sienx weic zuqc Ziouv nyei waac, Ziouv Yesu ganh gorngv yiem wuov sou gorngv, cuotv liuz Yesu, mv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox weic bun mbuo zuqc kaux duqv njoux. Weic hnangv naaiv mbuo kungx maaih Ziouv Yesu Giduc duqv njoux hnangv nor, mbuo zuqc jangx gorngv ninh mbuo dorh baamh gen nyei doz-leiz corpc jienv daaih njaaux taux Tin-Hungh nyei jauv bun mbuo, mbuo yaac zuqc simv. Lengc jeiv yiem naaiv nor maaih jiex zei guoqv nor, ih zanc jaav leiz bieqc se maaih ndau wuov sienx liuz Yesu nyiemc nduqc nzunc zuiz hnangv, liuz jiex mingh mv zuqc nyiemc zuiz aqv, caux Ziouv Tin-Hungh maa. Mv deix nor, hiuv duqv gorngv ninh mbuo longc nyei Ging-Sou se zorqv daaih mbuo nyei Ging-Sou daaih longc mv baac ninh mbuo aaux benx jaav mingh nor, mbuo zuqc faix fim. Tov mbuo jiex zei mienh muoz-doic duqv haiz liuz laanh mbuox laanh, ndau wuov oix zuqc simv taux mv deix jauv oc. Mv deix jauv se haih dorh mbuo mingh ndortv deic nyuoqc weic zuqc hiuv duqv gorngv setv mueiz nyei hnoi taux fatv nor, jaav leiz oix dorh mv deix jaav nyei jauv daaih baeng mbuo lungh ndiev mienh. Laengz zingh oc. Gorngv jiex mbuo naaiv. Hnoi Yunh Hlaang fin-saeng laengz zingh oc. Wuov hnangv nor nor bangc naaiv aengx taan deix dien Yunh Hlaang fin-saeng nyei waac, Yunh Hlaang fin-saeng gorngv deix waac muangx maiv nangc zien ndongc haaix. Hnangv nor lengc jeiv nyei Yunh Hlaang fin-saeng mbuox taux juix waac taux mbuo lunx naaiv baan oc, mv gunv lunx naaiv baan fai gox baan yietc zeiz dongh yiem Janx-Zei Guoqv wuov, mbuo bieqc YouTube fai Facebook fai yiem Zoom fai dongh mingh buangh jiex guanh nyei mienh caux jienv ninh mbuo hoqc Ging-Sou fai hnangv naaiv nor, dongh meih mbuo oix zuqc zaah ndaangc mangc ndaangc gorngv deix fin-saeng naaic ninh mbuo yiem haaix ndau oc, yiem haaix ndau daaih fai, fai haaix dauh yiem haaix ndorm dorngx, ninh mbuo maaih nyei gorn maaih nyei baengc se haaix nyungc, haaix dauh oix zuqc naaic, naaic gorn naaic baengc oc. Liuz se gorngv meih mbuo mv hiuv duqv nor, meih mbuo oix zuqc naaic mbuo nyei fin-saeng fai mbuo huaav bung nyei dongh hnyouv gorn nyei zoux gong nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv, ninh mbuo haih tengx porv mengh bun meih mbuo. Weic zuqc mv zeiz gorngv haiz gorngv, o, mbuox gorngv Yesu hnangv, mbuo ziouc, o, zeiz aqv, buatc fangx hnangv ziouc bieqc mingh caux jienv mangc, bieqc mingh caux jienv hoqc aqv. Mv zeiz oc, mv zeiz hnangv naaiv nor. Mbuo zuqc zaah mangc gaax wuov deix fin-saeng mbuo, mbuo hiuv duqv fai, fai zien fai jaav. Hnangv naaiv nor mbuo zuqc mbungh longx oc. Ih jaax hnoi ninh mbuo yangh wuov technology, yangh Facebook, yangh YouTube daaih. O, hnangv nor mienh muoz, wuov ziangh hoc yaac jiex daaih lauh zunc jienv kuotv lauh, lauh aqv naaiv nor, mbuo yaac gengh zien maaih camv nyei Taiv deic mv bung ziouc se mv gaengh duqv, mv gaengh duqv gorngv oc. Taiv deic mv bung se maaih mv gaengh duqv gorngv. Hnangv naaiv nor, mienh muoz laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz yietc zungv dongh duqv bieqc daaih caux jienv yiem gorn yaac muangx taux ih hitv mbuo nyei ziangh hoc yietc ziex ih hitv 10 norm jiex deix aqv oc. Maaih laengz zingh meih mbuo ziouc se yiem naaiv 200 lengh dauh ziouc se muangx jienv juangc jienv hoqc hiuv oc. Laengz jeiv nyei mbuo oix zuqc faix fim taux jaav leiz nyei jauv oc. Hnangv naaiv nor, yie fuqv fin-saeng aac, yiem naaiv setv mueiz tov fin-saeng aengx tengx yie mbuo nzutv zunv fai yaac aengx gorngv deix waac orn mienh muoz nyei hnyouv oc. Aengx koi dangh maiv oc. Fin-saeng gaengh koi maiv oc, fin-saeng gaengh koi maiv. Tov zuiz. O, laengz zingh nduov Zanh Yunh fin-saeng, laengz zingh nduov Yunh Hiaang fin-saeng, Fu Lin fin-saeng caux jienv mbuo yietc zungv duqv juangc jienv nduov porv mengh longx nyei taux njaaux jaav leiz nyei jauv bun mbuo mienh muoz duqv hiuv. Yie ganh yaac mv naaic duqv hiuv duqv gorngv wuov naaiv jauv dongh wuov mba'lingc, mba'hnoi cuotv nyei mba'lingc naaiv jauv gengh hiaangx nyei nor, mv baac mv hiuv duqv ninh mbuo nyei njaaux jauv hnangv nor. Mv baac ih hnoi duqv muangx Zanh Yunh fin-saeng gorngv nyei jauv bun yie gauh mengh baeqc camv deix. Naaic gengh nduov ninh jaav caux zien naaic gengh nduov fatv gorx. Naaiv mbuo mangc jaav nyei biangh caux zien nyei biangh fai naaic, fai nduov longc yaang zoux daaih nyei ga'naaiv caux zien nyei ga'naaiv naaic, gengh fih hnangv gorngv, mv baac nduov gorngv mbuo mangc longc deix naaic gengh jaav nyei nyungc. Hnangv naaic gengh zuqc faix fim nyei weic zuqc Ging-Sou gorngv setv mueiz naaic nduov Tin-Hungh oix dingc zuiz, oix nduov mietc mv deix jaav nyei mienh. Se gorngv mbuo zuqc nduov mingh caux jienv ninh mbuo jaav nor, mbuo leih go Tin-Hungh naaic zuqc mietc caux jienv naaic. Hnangv nor faix fim. Maaih nduov yie tov mbuox mienh muoz-doic, Ging-Sou heuc mbuo mv dungx zipv, mv dungx caux ninh mbuo gorngv waac, maiv dungx zoux hnyouv longx zipv ninh mbuo bieqc biauv nyei. Maaih deix gorngv, o, mbuo Tin-Hungh nyei mienh maaih hnamv, mbuo ndau wuov zuqc hnamv dauh dauh jauv jauv mienh nyei nor, nzunc hnoi zuqc zipv ninh mbuo bieqc biauv ndau nduov gorx mbuo za'naaic ndau wuov guangc sienx fim mi'aqv. Ging-Sou gorngv heuc mv dungx caux ninh mbuo, Janx-Taiv waac heuc mv dungx สวัสดี caux ninh mbuo. Ging-Sou hnangv nor gorngv, maiv dungx zipv ninh mbuo bieqc biauv, za'gengh oix zuqc ndau wuov simv, gengh zunc ninh mbuo, ngaengv gaengh, yie mv zipv meih, yie biaux nqoi, yie mv longc yie maaih Yesu. Ndau wuov cingx daaih ndau wuov bun mbuo haih yaac duqv hoqc Ging-Sou oc. Hoqc Ging-Sou camv nyei cingx daaih hiuv duqv haaix nyungc jaav haaix nyungc zien. Se gorngv mbuo ganh mv hiuv Ging-Sou nor, mv hiuv duqv haaix nyungc jaav haaix nyungc zien. Se weic hnoi mbuo gengh zuqc hnamv Tin-Hungh, hoqc Ging-Sou longx nyei, cingx daaih haih simv duqv cuotv naaiv. Liuz ndau wuov hnangv jangx gorngv nor, ginv ndau wuov muangx ndau wuov mbuo ndau wuov hiuv duqv zien nyei, dongh deix ndau wuov mbuo mv dingc hnyouv muangx ninh mbuo camv nor, zuqc doic naaiv zuqc nduov nyei. Yie mbuo zungv, yie mbuo nyei guanh zungv tengx ninh mbuo bungx njiec nzung nyei, yie mbuo jiu-baang nyei website tengx ninh mbuo bungx njiec nzung ninh nqa'haav wuov, mienh muoz mbuox daaih, o, jauv jaav nyei oc, ninh mbuo bungx ninh mbuo nzung oc. Ndau wuov zuqc faix fim nyei oc. Laengz zingh camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Zengc gorngv Tin-Hungh oix ziux goux bun mbuo yietc zungv, bun mbuo haih duqv simv cuotv deix waaic nyei jauv, jaav nyei jauv. Gorngv haaix maaih deix hnyouv jaa fai? Nor leiz-baaix hnoi ziouc leiz-baaix haaix dauh daaih zunh doz nor, fin-saeng? Wuov Nyutc Sin fin-saeng oc, Nyutc Sin fin-saeng daaih, Nyutc Sin fin-saeng daaih dorh zoux leiz-baaix. Liuz nor mbuo aengx maaih leiz-baaix muonz caux jienv oc. Zeiz nyei oc. Zeiz nyei. Hnangv nor nqa'haav laai naaiv mbuo tov guei liemh fin-saeng daux gaux oc. Tov Tin-Hungh goux longx mbuo ganh nyei Giduc nyei mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo daaih biaux maiv ndutv lorqc, dongh ndau wuov zuqc jaav nyei leiz daaih baeng mbuo nor, mbuo biaux maiv ndutv. Mv baac tov Tin-Hungh ganh bun mbuo haih hiuv, haih caeqv duqv cuotv, yaac haih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, dongh Tin-Hungh ganh torngv jienv, mv bun mbuo zuqc nduov deix mienh buatc yiem naaiv camv laanh nyei oc. Nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun ndau wuov ziex dauh fin-saeng dongh porv mengh nyei oc. Liuz naaiv aengx ndau wuov caux mienh muangx nyei mienh yietc zungv yiem naaiv, tov Tin-Hungh tengx. Nqa'haav laai se tov guei liemh fin-saeng tengx daux gaux oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo gorngv daaih naaiv camv nyei yaac laengz zingh wuov, laengz jienv nyei ndau wuov, Zanh Yunh fin-saeng ninh gorngv duqv mengh nyei, gorngv duqv muonc bun yie mbuo hiuv duqv gorngv deix la'jauv mienh nyei gong hnangv haaix nor. Ziouv aac, yie mbuo maaih camv gauh maaih ziex nyungc nyei, yie mbuo za'gengh oix zuqc faix fim nyei, oix zuqc mbungh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo dauh dauh benx Ziouv nyei naamh nyouz nyei mienh, tengx yie mbuo jangx jienv haaix zanc nyei daux gaux. Tov Ziouv dorh yie mbuo, tov Ziouv maiv dungx bun naaic deix jaav nyei mienh daaih buangh yie mbuo, tengx yie mbuo nqaeqv jienv, liuz tengx yie mbuo yaac faix fim nyei, tengx yie mbuo zanc-zanc oix doqc Ging-Sou daaih, bun yie mbuo hiuv duqv Ging-Sou liuz, yie mbuo ziouc haih zieqv duqv jaav nyei jauv, jaav nyei njaaux jaav nyei mienh dongh haaix deix. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv dauh dauh oc. Ndau wuov ih ndorm bieqc naaiv daaih muangx nyei mienh caux maaih camv nyei maiv duqv bieqc. Tov Ziouv ziux goux dauh dauh benx Ziouv nyei naamh nyouz wuov deix. Naaiv se benx Saadaan nyei gong, benx Saadaan hnangv nda'maauh nor zuov jienv, buatc haaix dauh ninh mbuo haih noic duqv ngaatc, ninh mbuo ziouc oix ngaatc wuov dauh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh goux jienv dongh yie mbuo mv haih tengx wuov deix, yie mbuo mv buatc wuov deix, Ziouv ganh buatc dauh dauh nyei. Tov Ziouv ganh goux jienv Ziouv nyei mienh, mv bun dingx laaih haaix dauh, tengx ninh mbuo haih nyau longx Ziouv, sienx meih Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv, bangc Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv, ninh mbuo ziouc haih duqv hingh jiex deix. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, yaac jangx buatc ndau wuov Faam Jiem ninh heuc daaih gorngv tengx ninh, fiev nzaangc daaih gorngv heuc tengx ninh nyei njiec daux gaux, ninh njiec yaac benx ndau wuov COVID nyei baengc. Ziouv aac, hnangv naaiv tov Ziouv ganh tengx ninh oc. Yaac nziex mv daan ninh hnangv, ziex maaih camv dauh nyei, maaih deix mv duqv gorngv taux, mv baac fih hnangv nyei, tov Ziouv ganh bun deix baengc haih, bun ninh mbuo nyei buonv-sin henv, baengc haih borngz dunh deix baengc hingh mv lauh longx aac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. mbuo guon ziangh hoc aqv. Tov Ziouv ganh ziux goux dauh dauh tengx yie mbuo yietc zungv haih souv dingc Ziouv nyei nza'hmien, sienx wuonv Ziouv Yesu. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo hnangv naaiv dor-ziec kuon mbuo ziangh hoc aqv. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Hnangv nor se jangx haiz fin-saeng tengx daux gaux weic dongh ninh mbuo fiev daaih camv nyei. Ih muonz naaiv haiz doqc mv nangc hingh naaiv tov zuiz oc. Daaih yie mbuo da'nqaang mingh doqc. Se gorngv aengx maaih haaix dauh dongh ninh mbuo heuc tengx daux gaux naaiv, yie mbuo lorz buatc yie mbuo aengx tengx daux gaux nqa'haav gan jienv mingh oc. Hnangv nor se laengz zingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Ih muonz se njiec nzengc mbuo naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh.